Fundur settur í bæjarstjórn Mosfellsbæjar miðvikudaginn 3. desember 2025 klukkan 14:12. Þetta 883. fundur bæjarstjórnar og haldinn á bæjarskrifstofu Mosfellsbæjar að Þverholti 2. Í útsendri dagskrá liggja fyrir fundinum 13 mál en í upphafi liggur hér fyrir tillaga að taka á dagskrá með afbrigðum 3 fundargerðir ungmennaráðs sem myndi þá koma inn sem mál númer 9, 10 og 11 og fundargerðir sem fyrir liggja til kynningar myndu þá færast aftar sem því nemur í dagskránni og ég bið þá bæjarfulltrúa sem samþykkja að taka þessar 3 fundargerðir inn með afbrigðum og gefa merki. Það samþykkt samhljóða með öllu atkvæðum. Á dagskrá fundarins í dag eru þá alls 16 mál. Fyrst ber þar að nefna fjárhagsáætlun 2026 sem lögð hér fyrir bæjarstjórn til síðari umræðu. Næst eru þá 10 fundargerðir til staðfestingar og að lokum 5 fundargerðir til kynningar. Og við göngum þá til dagskrár og tökum fyrir fyrsta mál, tekin til síðari umræðu fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar 2026 til 2029. Fyrir fundinum liggur fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar ásamt tillögum skatta, gjöld og lántökur. Einnig liggja fyrir 9 breytingatillögur, þar af 7 frá D-lista Sjálfstæðisflokks sem lagðar voru fram við fyrri umræðu og 2 breytingatillögur frá L-lista vina Mosfellsbæjar sem bárust á milli umræðina. Og þá gef ég bæjarstjóra orðið. Gjörðu svo vel, bæjarstjóri. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og góðir gestir. Á þessum fundi leggjum við fram fjárhagsáætlun ársins 2026 og 3 ára áætlun til síðari umræðu í bæjarstjórn Mosfellsbæjar. Tekjur ársins 2026 eru áætlaðar 24.692 milljónir og rekstrargjöldin eru 21.924 milljónir. Rekstrarniðurstaða án fjármagnsgjalda eru tæpir 2 milljarðar króna. Og það gert ráð fyrir að rekstrarafgangur samstæðunnar A og B hluta verði 557 milljónir og 254 milljónir í rekstri A hlutans. Á árinu 2025 var farið í viðamikla áhættugreiningu tengda rekstri Mosfellsbæjar og framtíðaruppbyggingu Blikastaða og bæjarins. Það var KPMG sem stýrði vinnunni og við skoðum stöðu helstu málaflokka í samanburði við önnur viðmiðunarsveitarfélög og við höfum haft það að leiðarljósi í þessari áætlanagerð og þannig eru mjög takmarkaðar hækkanir á milli ára þó við höfum ekki farið í beinar hagræðingaraðgerðir eins og áætlunin í fyrra, 2025 gerði ráð fyrir. Þá var launaáætlunin lækkuð 104 milljónir og rekstraráætlunin 96 milljónir. Auk þess tóku við fyrir þá í veikindapott og það kom vegna launamála sem kom sér gríðarlega vel að við höfum tekið þetta fjármagn til hliðar þegar að koma kjarasamningum kennara sem voru 330 milljónum hærri en ráð fyrir gert. En það hafa allir stjórnendur gætt mikils aðhalds í þessari áætlun. Það eru nokkrir þættir sem hafa áhrif á fjárhagsáætlun 2026 hjá Mosfellsbæ og bara sveitarfélögum landsins og í fyrsta lagi það verðbólguspáin. Við fylgjum niðurstöðu þjóðhagsspár Hagstofu Íslands eins og reglugerðin segir til reglugerð bókhald, fjármál og fjárhagsáætlun sveitarfélaga. Í síðustu spá sem var gerði, í þarsíðustu spá sem var gerði í júlí, þá var gert ráð fyrir 3,2% verðbólgu. Við gerðum ráð fyrir því þegar við kynntum hér fjárhagsáætlun til fyrri umræðu. Síðan kom ný spá sem var upp á 3,5%. En við höfðum sett varúðar færslu hjá okkur sem að við gerðum ráð fyrir 3,5 þegar við vorum að skoða fjármagnsliðina. Þannig að við teljum að við þurfum ekki að breyta áætluninni þó að spáin sé örlítið hærri heldur en ráð var fyrir gert. Við gerum ráð fyrir að hagvöxturinn verði 2,5% á næsta ári og meðalhækkun kjarasamninga verði 4%. Aðeins yfir launavísitölunni vegna kjarasamningsbundinna hækkana þeirra sem eru lægst launaðir
og þá spáum við fjölgun íbúa 1,8% og þessi tala mun síðan fara hækkandi samkvæmt okkar spám. Nú heildaraukning stöðugilda á milli áætlana 2025 og 2026 eru 16 stöðugildi eða 1,8%. Meðal annars eru 4 stöðugildi í búsetukjarnanum við Skálahlíð. Þar erum við að umbreyta þjónustu sem var NPA yfir í búsetuþjónustu, þannig að rekstratekjurnar sem að voru inn í NPA-samningnum eru nýttar til þess að greiða fyrir þessi stöðugildi. Nú síðan er eitt stöðugildi vegna hjúkrunarþyngdar og við höfum samþykkt í bæjarráði, bæjarráð hefur samþykkt að við munum óska eftir því við heilbrigðisráðuneytið að það verði sett á laggirnar sérstök deild í einum af búsetukjörnunum á Skálatúni og þar sem að við yrðum með hjúkrunarrými vegna þess að það er mjög hár meðalaldur, hjúkrunarþyngdin hefur aukist og það yrði tilraunaverkefni sem að gæti nýst öllum sveitarfélögum síðan til framtíðar litið. Nú, við erum að gera ráð fyrir aukningu í opnun 4 stöðugildum í auknum skammtímavistunar í Leirvogstungu. Það er gert ráð fyrir fleiri börnum en hafa verið í skammtímavistun hjá okkur áður. Og þar eru við líka að taka fjármagn sem hefur farið í aðkeypta þjónustu. Við höfum verið með okkar börn í skammtímavistum í öðrum sveitarfélögum og við ætlum að bjóða foreldrum að taka þau börn í skammtímavistum til okkar. Þannig að þarna er heldur ekki útgjaldaaukning að ræða, heldur tilfærslu á stöðugildum. Og síðan erum við með heimili fyrir börn og ég nefndi það í ræðunni við fyrri umræðu að það er ekki komið á hreint hjá ríkinu hvort að þeir taki beinlínis yfir þá þjónustu sem er þar eða hvort þeir greiði sveitarfélaginu og geri þjónustusamning við okkur varðandi þann rekstur. Og það er auðvitað alveg eins og með jöfnunarsjóðinn og annað, það sem við eigum í samskiptum við stjórnvöld að þá koma upplýsingarnar gjarnan mjög seint til þess að lítill fyrirvari á undirbúningi. Nú við jukum 14 stöðugildi í sumarhúsum vegna þess að það var bara gert ráð fyrir helmingnum af starfsmönnunum á þessu ári því leikskólinn opnaði bara miðju ári og síðan munum við stækka leikskólann, fjölga nemendum úr 120 í 150 næsta haust, en á móti eru 6 stöðugildi sem að hefur þá fækkað í kerfinu á fræðslu- og frístundasviði í heild sinni, þannig að vegna tilfærslu á nemendum á milli skólastiga og annars. Þannig að heildarfjöldin verður þá 8 stöðugildi sem kemur til vegna sumarhúsa, fjölgunar barna og það er verið að áætla stöðugildin í heilt ár í staðinn fyrir hálft ár áður. Þannig að þetta er auðvitað að mínu mati mjög vel gert að fjölga 1,8% stöðugildi þegar við erum að opna nýjan leikskóla og gera ráð fyrir honum í heilt ár og fjölga börnum, þannig að sem sýnir hversu vel okkar forstöðumenn og stjórnendur, sviðsstjórar og aðrir og fjármálasvið mann að þessari áætlun að mikilli kostgæfni. Nú, annar lykilþáttur varðandi afkomu sveitarfélagsins er málaflokkur fatlaðs fólks en Alþingi hefur samþykkt lögfestingu samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks og það er gróft mat samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu að þetta getur kostað á ársgrundvelli 14 milljarða að þessi samningur og þau réttaráhrif sem hann hefur. Og við höfum strax séð það í fjölmiðlum að það er verið að boða að stefna tilteknu sveitarfélagi vegna 42 NPA-samninga sem er talið að sveitarfélagi eigi að uppfylla. Nú við erum líka komin með kröfu núna bara rétt fyrir þessar umræður frá NPA-miðstöðinni aukningu, hærra framlag vegna veikindaréttar starfsfólks. Það er verið að óska eftir 7% auknu framlagi og það er verið að óska eftir því hjá okkur og öllum sveitarfélögunum sem eru með NPA-þjónustu og eru með NPA-miðstöðina
og það bara mjög einkennilegt að inn í NPA-samningunum þá var bara gert ráð fyrir langtíma veikindum starfsfólks, ekki skammtímaveikindum sem auðvitað mjög bagalegt og gerir stöðu starfsmanna ótrygga og stöðu þess fatlaða sem að njóta þjónustuna líka ótrygga. Þannig að sveitarfélögin eru í viðræðum við NPA-miðstöðina að ná saman með einhverju svona sáttaleið varðandi þetta, en við getum reiknað með að svona komi þá aukakostnaður í okkur þegar þetta mál verður til lykta leitt á bilinu 5 til 10 milljónir króna. Nú þá hafa tekjur frá jöfnunarsjóði lækkað, ný lög jöfnunarsjóð sveitarfélaga hafa tekið gildi og fjárveitingin lækkar 100 milljónir á næsta ári og svo 50 milljónir á ári þar til hún hefur náð 250 milljóna lækkunin sem verður þá á ársgrundvelli og síðan eins og kom fram í fyrri umræðu að þá hafa kjarasamningshækkanir umtalsverð áhrif á fjárhagsáætlunina fyrir árið 2026. Nú, fasteignagjöldin eru áætluð þannig að fasteignaskattur A lækkar úr 0,20% í 0,19%, fasteignaskattur B óbreyttur, fasteignaskattur C 1,495% en álagningarprósentan lækkaði á síðasta ári. Fráveitugjald lækkar úr 0,089% í 0,084% og það er gert ráð fyrir að vatnsgjald og lóðarleiga haldist óbreytt með einni undantekningu þó, en svona gjaldskrár hækka almennt í samræmi við verðlag eða 3,5%, gjöld á leikskóla hækka 9,5% og í fyrri umræðu fjárhagsáætlunar var lagt til að gjaldskrá fyrir hitaveitu Mosfellsbæjar myndi hækka 3,5% líkt og aðrar gjaldskrár sveitarfélagsins, en Mosfellsbæ bárust 1. desember síðastliðnu upplýsingar frá Veitum að þeir ætla að hækka gjaldskrána upp í 7% sem leiðir til þess að innkaupaverð á vatni til hitaveitu Mosfellsbæjar hækkar umfram það sem áður var fyrir gert. Og við leggjum til að mæta þessum kostnaði að við hækkum þá gjaldskrána úr 3,5% í fyrir afnot af heitu vatni í 7% og það til samræmis við öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu eða það verið að selja, veitur eru að selja beint til íbúa á flestum stöðum að það sambærileg hækkun þar og verðið hjá okkar íbúum áfram það lægsta á höfuðborgarsvæðinu eða það bil 30% lægra en meginþorra íbúa. Og í tilkynningu Veitna hækkunina kemur fram að ört stækkandi samfélag kalli á miklar nýframkvæmdir og viðhald í hitaveitu til að mæta aukinu orkuþörf. Veitum sé því óhjákvæmilegt að gera breytingar á gjaldskrá hitaveitu til að standa undir nauðsynlegum framkvæmdum. En auðvitað hefði það verið betra að hefði það komið aðeins fyrr. Við hefum fengið svona svigrúm til þess að undirbúa þetta með öðrum gjaldskrám. Nú, Mosfellsbæ greiðir niður dagvistun hjá dagforeldrum þannig að foreldrar greiða þá jafnhátt gjald hjá dagforeldrum og á leikskólum til að jafna aðstæður barna, það þeirra sem komast ekki inn við 12 mánaða aldur. Og við erum að gera ráð fyrir 892 börnum í leikskóla bæjarins á næsta ári og 30 börnum í sjálfstætt starfandi leikskóla og 43 börnum hjá dagforeldrum. Og með þeirri hækkun á gjaldskrá í 9,5% sem boðuð í fjárhagsáætluninni hlutdeild foreldra í kostnaði 8% en kostnaður fyrir einsársbarn í leikskóla samkvæmt viðmiðunargjaldskrá sambandsins 561.000 á mánuði og 318.000 vegna 5 ára barna. Hlutdeild kostnaðar hefur lækkað stöðugt á síðustu 12 árum en hún nam 32% árið 2013. Og Mosfellsbær verður áfram með langlægsta gjaldið á höfuðborgarsvæðinu og næstlægsta gjaldið á landinu en það munar 400 krónum á okkur og Hveragerðisbæ, samkvæmt þeim upplýsingum sem ég hef. Nú, brúttófjárfestingar árið 2026 eru rúmlega 4,1 milljarður og það áætlað að fjárfesta fyrir 3,2 milljarða í A-hlutanum. Gatnagerðin þriðjungur af fjárfestingunni
eða 929 milljónir. Íþrótta- og tómstundamannvirki eru tæplega 1,2 milljarður og þar vegur hæst hönnun og framkvæmdir við þjónustu og aðkomubyggingu og félagsaðstöðu fyrir afturheldingu og það er verið að undirbúa útboð þar sem bæði bygging og rekstur þjónustu og aðkomubygginga verður boðin út. Og þá eru mjög miklar endurbætur á öllum skólum, ráðgerðar og íþróttamannvirkjum. Til dæmis 470 milljónir í heimilisfræðistofu og kjallara í Varmárskóla, 300 milljónir í endurbætur skólalóða, meðal annars körfuboltavöll við Kvíslarskóla, þakviðgerðir við Lágafellslaug og við munum opna nýtt skammtímavistheimili fyrir fötluð börn í Leirvogstungu á næsta ári og við munum gera samning við einkaaðila rekstur nýs barnaverndarúrræðis. Nýtt þjónustuver verður opnað á fyrstu hæðinni til þess að það er markmiðið að auka og bæta aðgengi íbúa að þjónustu bæjarins. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég hef nú vikið að helstu forsendum fjárhagsáætlunar og fjárfestingum ársins 2026 en áætlunin 2026 gerir ráð fyrir að skuldaviðmið A- og B-hluta verði 102% sem er vel undir þeim 150% sem er hámarkið og skuldaviðmið A-hluta verði 100,1 sem er einnig vel undir þeim 110% sem drög að nýrri reglugerð gerir ráð fyrir. Veltufé frá rekstri að þeir fjármunir sem eru eftir til þess að greiða til fjárfestinga og afborgana lána þegar búið er að greiða allan rekstrakostnað er áætlaður ríflega 2 milljarðar eða 8,9% af tekjum. Ég held að við getum verið öll ánægð með þessa fjárhags- og fjárfestingaáætlun eins og ég hef komið inn á áður. Það eru mjög litlar viðbætur, það eru allir að sýna fyllsta aðhald í rekstri og við höfum náð að mæta þessu tekjutapi sem að ég minntist á í upphafi bæði vegna hækkana kjarasamninga og jöfnunarsjóðs án þess að það bitni á þjónustu sveitarfélagsins. Það er bara farið einfaldlega vel með peningana. Og þá höldum við áfram viðamiklum fjárfestingum í þágu barna og ungmenna og íþrótta í bænum, auk þess að sinna gatnagerð og öðru viðhaldi. Og áætlunin rúmar því bæði áframhaldandi mikla fjárfestinga miðað við stærð sveitarfélagsins og hóflegan afgang af rekstri. Og mig langar að þakka okkar frábæra samstarfsfólki fyrir samvinnuna við fjárhagsáætlun 2026 og 3 ára áætlun og ég vil fyrst og fremst nefna þau Pétur Jens Lockton og Önnu Maríu Axelsdóttur á fjármála á áhættustýringarsviði en þessi áætlun er sú síðasta sem Anna María stýrir að þessu sinni en hún er að fara til starfa sem deildarstjóri fjármála hjá EFTA í Brussel. Bestu þakkir. Þá vil ég þakka okkar góðu sviðsstjórum og forstöðumönnum stofnana fyrir þeirra framlag sem á bæjarlögmanni og skrifstofustjóra umbóta og þróunar, auk Sif Sturludóttur fyrir utanumhald og framsetningu greinargerðarinnar. Eins vil ég þakka bæjarfulltrúum fyrir ykkar framlag og samstarf í þessari vinnu. Takk fyrir áheyrnina. Takk fyrir bæjarstjóri. Og þá er það bæjarfulltrúi Halla Karen, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og starfsfólk Mosfellsbæjar og aðrir góðir gestir sem eru að horfa. Ég kem hér upp fyrir máli 1 fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar 2026 til 2029 síðari umræðu. Ég ætla ekki að endurtaka allt sem ég sagði hér í fyrri umræðu en ég ætla þó að stikla á stóru hvað varðar fjárhagsáætlun 2026. Ég vil byrja á því að segja að við erum virkilega stolt af þessari fjárhagsáætlun. Hún endurspeglar áherslur meirihlutans heilbrigt og fjölskylduvænt samfélag þar sem lýðheilsan er sett í forgang. Fjárhagsáætlun 2026 er ekki aðeins fjárfestinga og rekstraráætlun.
Hún yfirlýsing forgangsröðun og yfirlýsing að fjárfesta í börnum og fjölskyldum, að huga að velferð eldra fólks og fötluðum íbúum og einnig að lýðheilsu samfélagsins alls. Eins og fram hefur komið hérna áðan í máli bæjarstjórans okkar, Regínu, þá eru áætlaðar heildartekjur Mosfellsbæjar árið 2026 24,7 milljarðar og rekstragjöldin okkar eru áætlaðir tæpir 22 milljarðar. Því rekstraniðurstaða okkar fyrir fjármagnsgjöld tæpir 2 milljarðar eða, ef ég alveg nákvæm, 1,923 milljónir. Þegar fjármagnsgjöld hafa verið greidd þá munum við, ef allt gengur eftir samkvæmt áætlun, skila 557 milljónum í rekstrarafgang í A- og B-hluta og því getum við verið stolt af. Eitt af því sem gerði áætlunina sérstaka eða sérstaklega krefjandi í þetta sinn, eins og ég talaði líka í fyrri umræðu, að tekjur bæjarins frá jöfnunarsjóði hafa lækkað, það bara staðreynd, og kjarasamningar við kennara voru talsvert kostnaðarsamari en gert hafði ráð fyrir í fyrri áætlun. Hvoru tveggja þýðir að rýna þarf reksturinn mjög vel til að halda jafnvægi. En bara til að fyrirbyggja allan misskilning, þá erum við í meirihlutanum ánað með að starfsfólk okkar í skólum og leikskólum náði umtalsverðum kjarabótum í samningum, enda vitum við það að gott og framsækið skólastarf byggir á því að í skólunum starfi framúrskarandi starfsfólk sem veit að framlag þess til samfélagsins sé metið af verðleikum. En eftir stendur þó að við þurfum að finna leiðir til að mæta þeim hækkunum í fjárhagsáætlun bæjarins og því hefur farið mikil vinna hér í stjórnsýslunni í að endurskoða allar áætlanir í samvinnu við sviðsstjóra, skólastjórnendur og forstöðumenn og finna hvar hægt væri að ná fram sparnaði í rekstri án þess að það bitni á þjónustunni. Það var einnig okkar markmið í þessari fjárhagsáætlunargerð að rekstur A-hluta væri ekki háður byggingarréttargjöldum. Enda viljum við að rekstur bæjarins sé sjálfbær en ekki háður einskiptistekjum. Og eins og fram hefur komið í opinberri umræðu, þá þetta ein helsta áskorun sveitarfélaga í dag. En við viljum sérstaklega benda á það hversu vel hefur tekist að halda útgjöldum innan marka svo að þetta markmið næðist og viljum við þakka bæjarstjóranum okkar, Regínu Ásvaldsdóttur og öllu hennar starfsfólki og bara öllu starfsfólki í Mosfellsbæ fyrir þeirra góðu vinnu. Erum við einkar ánægð að geta sagt að rekstur A-hluta sjálfbær. Til þess að sinna allri þeirri mikilvægu þjónustu sem sveitarfélög inn af hendi, þá þarf auðvitað fjármagn. Og tekjur sveitarfélagana koma fyrst og fremst frá útsvari, framlagi jöfnunarsjóðs, fasteignaskatti og lóðarleigu. Í þessari fjárhagsáætlun leggjum við til að álagningarprósenta, eins og kom fram áðan, þó ætla ég samt að segja það, að fasteignaskatts verði lækkuð til að koma á móts við hækkun fasteignamats. Og lækkun fasteignaskatts á íbúðarhúsnæði fer úr 0,20% í 0,19% og fráveitugjaldið frá 0,089% í 0,084%. Aðrar álagningarprósentur fasteignagjalda eins og vatnsgjald og lóðarleiga verða óbreyttar. Þá útsvarsprósenta einnig óbreytt á milli ára. Hvað varðar gjaldskrárnar okkar, eins og við höfum talað hér áður, þá hækka þær almennt 3,5%. En við hækkum leikskóla- og fæðisgjald 2.924 krónur á mánuði fyrir 8 tíma vistun eða 9,5% hækkun. Leikskóla- og fæðisgjald fyrir 8 tíma skóladag í dag 30.745 krónur en verður 33.669 krónur með þessum breytingum.
Og bara svo það sé sagt, þá þetta gjald 10 til 20.000 króna lægra en sami vistunartími kostar í öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu. Og þrátt fyrir hækkunina þá verður Mosfellsbær áfram, og ég legg áherslu á það, verður áfram með langlægstu leikskólagjöldin á höfuðborgarsvæðinu og þau næstlægstu á landinu öllu. Þá vert að ítreka það að það veittur afsláttur vegna skráningadaga sem börn eru ekki í leikskólanum. En ef fjölskyldan þarf að vera með barnið sitt á þessum skráningadögum, þá þarf ekki að borga aukalega fyrir að nýta sér þjónustu þá daga og það mikilvægt að hafa það í huga. Engin breyting verður á almennum reglum afslætti, eins og systkinaafslætti og eitthvað fleira sem ég ætla nú ekki að fara út í hér. En kannski að segja bara aftur til að ítreka þetta, af hverju erum við að gera þetta? Jú, við erum að gera þetta til að tryggja áframhaldandi góða þjónustu við börn og fjölskyldur. Starf innan leikskólan í bænum afar metnaðarfullt og öflugt og til að halda því þannig áfram eftir styttingu vinnuviku sem allir vita að tekur alveg á að koma á með auknu orlofsrétti. Þá hefur verið nauðsynlegt að fara í breytingar eins og skráningadagana og nú þessa hóflegu hækkun. Meirihlutinn vill ekki gera stóra kerfisbreytingu á fyrirkomulagi leikskólaþjónustu eins og mörg önnur nágrannasveitarfélög okkar hafa gert. En með þessu móti vonustu til að geta haldið öllu okkar öfluga og faglega starfsfólki og laðað að okkur nýtt og gott fólk. Og halda áfram að byggja á gæðum, fagmennsku og góðum starfsskilyrðum fyrir starfsfólk. Því jú, hver grunnurinn að metnaðarfullu leikskólastjarfi og kærleiksríkri umönnun barna en gott starfsfólk? En áfram gert ráð fyrir umtalsverðum fjárfestingum. Áætlað að framkvæma fyrir 4 milljarða og 160 milljónir á árinu 2026. Meðal stærstu einstaka verkefna þjónustu og aðkomubygging að varma. En gert ráð fyrir 596 milljónum í hana, en allt í allt 840 milljónir á varmásvæðið. Inn í því fjármagni til dæmis félagsaðstaðan sem mun verða tilbúin á fyrri hluta ársins 2026. Við ætlum líka að halda áfram endurbótum á skólalóðum. Já, við höfum allt þetta kjörtímabil sett talsvert fjármagn í slíkar endurbætur og höldum því áfram enda skiptir það mjög miklu máli að við búum þannig að umhverfi barna að þau geti örugg og glöð, leiki sér og þroskast í félagslegum samskiptum úti við bæði á skólatíma sem og utan skólatíma. Gaman að segja frá því að þessar endurbætur hafa verið unnar eftir samráði börnin sjálf í anda barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og líka við starfsfólk eða skólastjórnendur. Svo má nefna, við ætlum líka að fara í kostnaðarsamt viðhald, bæði í Varmárskóla, Hlégarði og íþróttamiðstöðinni að Lágafelli. Þetta eru stærstu viðhaldsverkefnin en auðvitað verið að sinna viðhaldi allt árið á hinum og þessum eignum okkar. Ég þreytist ekki á að segja að það bara aldrei of oft sagt að markvisst stöðugt viðhald skynsamleg fjárfesting sem kemur í veg fyrir að verkefni verða óvænt og þá gríðarlega kostnaðarsöm fyrir bæjarsjóðinn okkar. Auk þessara verkefna sem ég nefndi eru líka fyrirhugaðar stórar gatna- og veituframkvæmdir sem kosta sitt. Í fyrsta sinn í langan tíma eru íþrótta- og tómstundamannvirki stærsti einstaki liðurinn í fjárfestingu bæjarins eða 37% af heildarfjárfestingu. Félagsmiðstöðvar verða áfram forgangsverkefni hjá okkur enda skipta þær sköpum fyrir ungt fólk og starfsfólki þar
að gera algjörlega frábæra hluti. Við höfum styrkt starfið þar töluvert á þessu kjörtímabili með aukningu á stöðugildum og meira fjármagni til rekstrar. Við höfum lengt opnunartíma félagsmiðstöðvanna bæði með því að hafa félagsmiðstöðvarnar opnar á sumrin sem og meiri opnun yfir veturinn. Þetta gildir fyrir alla aldurshópa eða frá 10 ára og allt upp í 18 ára gömul ungmenni. Þær breytingar eða þessar breytingar liður í verkefninu Börnin okkar. Og talandi forvarnaverkefnið okkar, Börnin okkar, þá hefur það sanna gildi sitt svo munar. Hin fjölbreyttu verkefni undir hatti barnanna okkar draga fram mikilvægi þess að bjóða þjónustu, aðstoð og fræðslu til fjölskyldna sem markvisst talar inn í veruleika fjölskyldna í dag. Börnin okkar hafa vakið verðskulda athygli, margra sveitarfélaga sem og víða. Við munum að sjálfsögðu halda áfram þeim góðu verkefnum sem þar undir og eins og til dæmis get ég nefnt samstarf við Bergið, Headspace ráðgjöf til barna og ungmenna og auknu aðgengi að sálfræðingum innan skólanna svo eitthvað sé nefnt. En hvoru tveggja svona lágþröskulda þjónusta sem miðar að því að mæta börnunum tímalega þar sem þau eru stödd. Við höldum að líka áfram með verkefnið Gott að eldast og verður endurhæfing og stuðningur við athafnir daglegs lífs í heimahúsi Eld. Ný skammtímadvöl verður opnuð fyrir fötluð börn og ungmenni og einnig tekur til starfa fjölskylduheimili fyrir börn. Ný félagsaðstaða fyrir afturheldingu verður tekin í notkun ásamt því að frjálsíþróttavöllurinn verður tilbúinn og það kemur körfuboltavöllur við Kvíslaskóla. Meirihlutanum líka mikið í mun að hefja upp Álafoss og sögu hennar til vegs og virðingar. Þar hafa opnast tækifæri til að byggja upp í samstarfi við einkaaðila. Þar hafa opnast tækifæri og Mosfellsbær mun fara í samstarf við nýja eigendur verslunarrýmisins sem hyggjast rekja þar verslun og kaffihús og byggja upp spennandi sýningu og fræðslu sögu ullarvinnslunnar á svæðinu. En sú saga nátengd uppbyggingu þéttbýlis í sveitinni. Með þessu samstarfi og uppbyggingu eflum við menningu, atvinnu og þjónustu á svæðinu. Við ætlum líka að bæta aðgengi bæjarbúa og annarra sem sækja þurfa þjónustu til bæjarins með því að flytja þjónustuverið á fyrstu hæðina hér í kjarnanum og bæta þannig móttöku gesta og meðal annars útbúa sér rými fyrir viðtöl við börn auk þess að bæta starfsaðstæður fyrir starfsfólkið. Á mér að drekka og svo þurr í munninu, tala mikið. LED-væðingin, hún heldur áfram. Og hún heldur áfram. Hún búin að vera allt þetta kjörtímabil. Og verið að vinna við að ljúka við að lýsa upp allan bæinn. Og með því spörum við fjármagn þegar horft til lengri tíma. Með LED-væðingunni drögum við nefnilega úr rekstrakostnaði og stuðlum að orkusparnaði til framtíðar og úr viðhaldsþörf. Við ætlum líka að fara í upplýsingatæknina og þar í nýtingu og þar allt á fleygiferð. Við höfum sett talsverða fjármuni í uppbyggingu stafræna innviða og þjónustu og höldum því áfram árið 2026. Þær ákvarðanir hafa svo sannarlega bætt þjónustu við íbúana og einfaldað marga ferla. Gaman að segja frá því í framhjálaupi að þó nokkur sveitarfélög hafa kynnt sér áherslur, útfærslur og hvernig til hefur tekist og viljum við þakka öfluga starfsfólki okkar þessa frábæru vinnu. Á árinu 2026 verður einblínt á umbætur í upplýsingatækni, endurnýjun innviða með áherslu á öryggi kerfa og gagna. Unnið verður að einföldum innkaupum og þjónustukaupa með hagkvæmni að leiðarljósi
og rekstrarumhverfi upplýsingatækni einfaldað. Það á að koma líka upp ljósmyndagagnagrunni sem skiptir miklu máli fyrir bæjarfélag. Já, það margt í gangi. Svo gaman að segja frá því að stækkun hjúkrunarheimils Hamra 66 rými til viðbótar á dagskrá og hefjast framkvæmdir vonandi innan tíðar. Við erum orðin barnvænt sveitafélag, til hamingju með það, Mosfellsbær. Okkar Mosó var krakkamosó í ár. Samþætting þjónustu við eldra fólk hér í bæ í gegnum verkefni Gott að eldast að skila sér. Og það var virkilega gaman að fylgjast með öllum þessum umbótum verða að veruleika. Og mig langar aðeins að segja frá, ég var á fundi í hjá Eyr, hvað heitir það, fulltrúaráðsfundi hjá Eyr og það var sérstaklega komið inn á það hvað fólk hvað væri gott að vinna með heilsugæslunni og með spítulunum varðandi þetta Gott að eldast verkefni með samþættinguna og hjúkrunina heima fyrir. Það var alveg sérstaklega talað það þar og það var mjög ánægilegt að heyra það. Menningin blómstrar sem aldrei fyrr þó alltaf sé hægt að gera betur. Meirihluti Framsóknar, Viðreisnar og Samfylkingar hafði kjark til að taka hlégarð aftur heim. Kjark til að skoða rekstur hússins og þá möguleika sem voru til að nýta húsi betur fyrir bæjarbúa og skipuleggja rekstur þess þannig að henni yrði ekki byrði. Niðurstaðan var að hlégarður kom heim og hefur sjaldan eða aldrei gegnt viðameiri hlutverki í bæjarlífinu. Og hann var vísu töluvert mikið notaður hér árum áður en nú erum við bara enn stærra sveitarfélag og þetta skiptir máli. Auðvitað þurfti að kosta einhverju til dæmis að ráða starfsmann, en þessi ákvörðun meirihlutans og það fjármagn sem sett hefur verið í endurbætur hlégarðs hefur margsannað gildi sitt fyrir bæjarbræ. Að sama skapi má líka tala Brúaland. Það hafi gjörbreytt aðstöðu fyrir félagsstarf eldra fólks. Það ekki það að það hafi ekki verið gott, heldur það bara orðið enn betra. Og félagsstarfi það blómstrar sem aldrei fyrr og þau eru endalaust að fjölga framboði á viðburðum sem og námskeiðum þar. Listasalurinn okkar á bókasafninu alltaf jafn vinsæll og eflir stöðugt sem og bókasafni okkar góða sem má eiginlega segja að sé mikilvægasta svona alhliða menningarstofnunin okkar sem við eigum. Því má segja að við séum komin með lista og menningarstíg sem liggur frá bókasafninu og listasalnum að hlégarði og þaðan að Brúalandi og endar svo í Álafossskossunni. Og talandi menningu, þá hefur líka íþróttamenningin aldeilis dafnað. Nýjar íþróttagreinar bætast við, þær allar sem fyrir sem eru góðar. Og þá má segja eins og parkour komið nýtt, rafíþróttir, skák, utanvega hjólabrautir fyrir unga sem aldna. Og svo eru íþróttir fyrir alla. Já, það líf og fjör og það margt í gangi. En 4. árið í röð sýnum við ábyrga fjármálastjórn og skilum fjárhagsáætlun sem gerir ráð fyrir rekstrarafgangi. Í lokin aðeins bara að draga svona saman það sem mun vera framkvæmt á árinu 2026, svona stóru, það svona stærsta, það ekki hægt að telja upp allt, þá væri ég í allt kvöld. Það félagsaðstaða fyrir Aftureldingu, það körfuboltavöllur við Kvíslaskóla, frjálsíþróttavöllur kláraður, skammtímadvöl fyrir fötluð börn og ungmenni verður opnuð sem og nýtt fjölskylduheimili. Þetta allt sem ég búin að segja, nú ég bara að draga það saman. Safnum ullina og sögu Álafossskvosar verður að veruleika. Nýtt húsnæði fyrir þjónustuver Mosfellsbæjar. Umbætur í upplýsingatækni og endurnýjun innviða með áherslu á öryggi kerfa og gagna. Bara mikil uppbygging framundan og miklar gatna- og veituframkvæmdir. Endurbætur á skólum og leikskólalóðum sem og leikvöllum, leddvæðing á fullu, áframhald á verkefninu góða börnin okkar, hafist handa við þjónustu og aðkomubyggingu að Varmá og svona mætti lengi telja.
Við höfum mikinn metnað að veita bæjarbúum góða og persónulega þjónustu á öllum sviðum, sinna góðu viðhaldi og endurbótum fasteigna, sýna skynsemi í forgangsröðun fjárfestinga, sinna innviða uppbyggingu af krafti og horfa til framtíðar í uppbyggingu bæjarins. Enda í mörg horn að líta hjá stjórnun bæjarfélagsins. Umfram allt stendur metnaður okkur til þess að sinna vel þjónustu við börn, ungmenni og fjölskyldur almennt á öllum aldri með sérstaka áherslu á velferð, forvarnir og lýðheilsu. Við vitum nefnilega að gott og heilbrigt bæjarfélag styrkist enn betur þegar hugað að velferð, þátttöku jafnræði og samkennd í öllum ákvörðunum, stórum sem smáum. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Þá það bæjarfulltrúi Ásgeir fyrir D-lista. Svo vel. Takk fyrir forseti, bæjarfulltrúar og aðrir gestir. Ég kem hér upp undir sama máli á þessum fundi sem fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar fyrir árið 2026. Við erum hér í síðari umræðu. Ég vil byrja á því að taka undir bæjarstjóra Regínu Óskarsdóttur og bæjarfulltrúa Höllu Karenar til starfsfólks Mosfellsbæjar sem hefur staðið straum af þessari fjárhagsáætlun og vil einnig nýta tækifærið eins og ég gerði hér í fyrri umræðunni að hrósa sérstaklega framsetningu á fjárhagsáætluninni sem mjög skýr, einföld og góð og þetta mikill fyrirmyndar fyrir þá kannski fáu sem nenna spá mikið í þetta í bænum en þeir nenna frekar að gera það þegar framsetningin með þessum hætti. Nú, við erum að ræða hér fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar fyrir árið 2026 og það mætti kannski halda að þeir sem að hlusta og eru búin að hlusta á bæjarstjóra og Höllu Karen og kannski sérstaklega Höllu Karen og síðan þegar ég hef lokið máli mín og þá séum við að tala sitt fjárhagsáætlunina. En það ekki, en við erum með kannski aðeins sitthvora sýnina á suma hluti fjárhagsáætlunar vegna þess að það skal sagt alveg eins og að það margt mjög gott í þessari fjárhagsáætlun. Mosfellsbær stendur á gömlum merg og hér hafa verið unnið, ég hef áður sagt, mjög öguð og góð vinnubrögð við rekstur þessa bæjarfélags í mörg ár og við erum svo heppin að eiga mjög hæft og gott starfsfólk sem þannig að við erum að horfa aðeins öðruvísi á hlutina og þannig nú bara pólitíkin en það sem að meirihlutin leggur mest áherslu á að niðurstaðan sé jákvæð og að reksturinn sé á traustum grunni. Þegar tölurnar eru rýndar aðeins betur, þá blasir við kannski aðeins flóknari mynd sem að við fulltrúar D-lista, við viljum kannski aðeins tæpa á því og varpa ljósi á okkar sýn hvað það varðar. Án þess að fara að mála myndin eitthvað mjög kolsvarta, heldur bara þannig að fólk sé með skýra mynd stöðu mála og við séum að tala þetta án allra svona jólaskreytinga og fallegra umbúða sem að stundum sett á svona áætlanir. Það staðreynd að það munur á A og B hluta þegar við erum að tala rekstrarform og rekstrarafgang af sveitarfélagi og það þykir góð stjórnsýsla og eiginlega nauðsynleg stjórnsýsla að hlutin sem stendur undir grunnrekstri sveitarfélagsins, hann sé sjálfbær og standur. Í fjárhagsáætlun fyrir 2026 þá gert ráð fyrir 557 milljónir króna rekstrarafgangi af A og B hlutanum. Á pappír lítur þetta ágætlega út. En eins og undanfarin ár, þá erum við að setja út á það í D-listanum að afgangur A-hluta sem kjarni rekstrarins, hann 254 milljónir. Þar af eru einskiptistekjur upp á 250 milljónir rúmar. Þannig að
rekstrarafgangur af A-hluta eru rúmar 3 milljónir sem ekki neitt vegna þess að grunnurinn sem kannski áætlunin stendur á, hann nú kannski ekki svo traustasti í þeim efnahags stórviðrum sem við búum við núna í okkar ágæta þjóðfélagi. Þannig að þessi afgangur af A-hlutanum, hann samanstendur 4. árið í röð mestmegnis af einskiptistekjunum hjá lóðasölu og byggingarrétti. Það liggur fyrir miðað við þetta að núverandi meirihluti, hann mun reka sveitarfélagið með ósjálfbærum hætti allt kjörtímabili vegna þess að þetta 4. árið í röð sem að A-hlutinn stendur ekki undir rekstri. Það er því rangt að tala að þetta sé sjálfbær og góður rekstur fyrir að staðan með þessum hætti. En meirihlutar, ekki bara hér í Mosfellsbæ, þeir tala samstæðuna og samstæðu niðurstöðuna, en þetta samt eitthvað sem að við þurfum að ræða og þurfum að hafa áhyggjur af vegna þess að ég held að við séum öll sammála innst inni að þetta eitthvað sem að á ekki að tíðkast í rekstri sveitarfélaga. Í umræðum þessa staðreynd að hafa fulltrúar meirihlutans bent á að þetta sé eins hjá öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu og þess vegna þá sé þetta bara í lagi. En við erum ósammála því, það mikill munur á milli sveitarfélaganna þegar niðurstaða á rekstri þeirra skoðuð, því meðan Mosfellsbær að auka við skuldir og skuldahlutfall að hækka og álögur íbúa eins og reyndar á öðrum sveitarfélögum að aukast, þá því ekki endilega að heilsa hjá hinum sveitarfélögum sem meirihlutin að bera sig saman hér á höfuðborgarsvæðinu, því þar eru skuldir flestra þeirra að lækka, auk því sem skattar og gjöld eru mun lægri í flestum tilfellum og þá sérstaklega fasteignaskattar. Þannig að samanburðurinn, hann þarf að vera með þeim hætti að við séum að bera saman epli og epli. Þessi sveitarfélög eru í miklum fjárfestingum alveg eins og Mosfellsbær, en munurinn á rekstri þeirra á Mosfellsbær að þau hafa verið í mikilli vinnu við að hagræða og minnka kostnað undanfarin ár, en það hefur kannski ekki verið eins mikið reyndin í Mosfellsbær og við höfum kallað eftir því undanfarnum umræðum fjárhagsáætlun að það sé gert í meira mæli. Vegna þess að við viljum að A-hluti sveitarfélagsins standi undir sér. Rekstrarniðurstaðan í fjárhagsáætlun fyrir árið 2026, hún byggir á forsendum upp á 3,5% og væntum vaxtalækkunum á árinu 2026. Þessar forsendur, þær eru vægast sagt ótryggar með við stöðu efnahagsmála og þeirra neikvæðu utanaðkomandi þátta sem hafa dunið á þjóðarbúinu undanfarin misseri. Margir sérfræðingar sem eru nú mismunandi, þeir hafa lítið traust á þessar forsendur standist og það má mjög lítið út að bregða til þess að rekstur bæjarfélagsins sem verði mun verri á næsta ári en fyrirliggjandi áætlanir gera ráð fyrir. Og það þessna sem við erum að segja að það þarf að vera borð fyrir báru sérstaklega í ástandinu eins og það í dag. Ef verðbólgan verður örlítið hærri eins og kannski flest bendir til, hún búin að vera yfir þeim mörkum sem að búið að reikna með undanfarnar fjárhagsáætlanir, þannig að vonandi breytir, en það ekki víst að það gerist, og að vextir lækki hægar en reiknaði með, þá þessi litli rekstrarafgangur, þá sérstaklega af A-hlutanum, horfinn af samstæðinu í einu auga fræði. Meirihlutinn byggir því þessa áætlun sína á okkar mati á frekar ótryggri sviðsmynd og það getur ekki talist ábyrg fjármálastjórn eins og við viljum viðhalda í rekstri Mosfellsbæjar og það ekki ábyrg fjármálastjórn að A-hlutin sé ekki standundir sem 4 ár eru. Menn hafa horft í fingur með það kannski 1-2 ár en það kannski mjög erfitt að horfa á það mörg árið. Skuldaviðmiðin í A- og B-hluta eru áætlun 102% í árslok 2026 og skuldaviðmiðið hefur hækkað jafnt og þétt allt þetta kjörtímabil. Ég minnir að það hafi verið í kringum 94% 2022-23, það kom í 102% í dag og þetta hefur gerst allt þetta kjörtímabil. Samkvæmt langtímaáætlunum meirihlutans mun skuldahlutfall halda áfram að hækka á næstu árum og á sama tíma hækka lántakan áfram eins og hún hefði gert á undanförnum árum líka
Hæsta lántaka sem Mosfellsbær hefur farið í var á síðasta árið 2025 og þetta varhugaverð þróun á okkar mati. Þetta gerist þrátt fyrir það að tekjur séu hærri en áætlanir hafa gert ráð fyrir, auk þess sem álögur og gjöld á íbúa hafa hækkað og þá sérstaklega fasteignagjöld sem hafa hækkað mjög mikið á þessum tíma í tíð þessara meirihluta. Þessi staða á fjárhag bæjarins segir sína sögu hversu veikur grunnreksturinn og það eitthvað sem við, eins og ég sagði áðan, höfum pínleikar áhyggjur af án þess að fara að mála myndin eitthvað kolsvarta. Það eru krefjandi tímar og mikil óvissa varðandi horfur í efnahagsmálum og þá bæði hér innan lands og á alþjóðavísu og eins og við öll vitum og því mikilvægt að sem aldrei fyrr að sýna varkárni og vera með smá buffer heima að sletta þegar kemur að fjármálum og þeirri áherslum sem við erum að leggja hér fram. Á þessu kjörtímabili hefur verið og virðist enn vera mjög erfitt fyrir meirihlutann að geta ekki gert allt fyrir alla og þá sérstaklega getur það verið erfitt á kosningavetri eins og núna við erum komin inn í. Það er kannski alveg skiljanlegt. Ég geti alveg sett mig í þau spor að við værum í meirihlutann. En það þurfa að endurskoða áætlanir og skera niður. Það er bara hluti af þeirri vinnu að reka sveitarfélag á ábyrgan hátt þegar aðstæður eru þannig og þá þarf að hafa dug og þor að taka erfiðar ákvarðanir sem ef til vill falla ekki öllum í geð. En það er bara þannig að það þarf að gera það til þess að tryggja fjárhagslegan ábyrgan rekstur. Okkur ber að sýna ábyrgð í fjármálastjórnun og það er mjög áríðandi að forgangsraða eins vel og hægt þegar kemur að framkvæmdum og gera sig grein fyrir því hvort að breyta þurfi forgangsröðun og mögulega draga saman seglin í framkvæmdum og innan málaflokka við þessar aðstæður. Það er eitthvað sem er bara mjög eðlilegt þegar að forsendur breytast verulega. Við fulltrúar D-lista í minnihluta í bæjarstjórn hefum bent ítrekað á þessi atriði undanfarin ár í umræðum fjárhagsáætlun og einnig á nauðsyn þess að það sé óhjákvæmilegt að hagræða í rekstri sveitarfélagsins. Þær ábendingar hafa ekki fengið mikinn hljómgrunn. Það var þó hagrætt örlítið á síðasta ári. Eins og tölurnar gefa til kynna þá teljum við að betur megi ef duga skal. Það er ekki boðlegt á okkar mati að grunnrekstur bæjarins sé ekki sjálfbær, mörg ár í röð eins og ég hef sagt áður. Það er því nauðsynlegt að gera raunhæfar og ábyrgar áætlanir bæði á tekjuhlið og gjaldahlið nú sem aldrei fyrr. Það var farið hér ítarlega yfir gjaldskrárhækkanir á komandi ári í ræðu Höllu Karínar, oddvita Framsóknarflokksins áðan og miklar skýringar varðandi hækkanir á leikskólagjöld. Það er samt ánægjulegt til að byrja á því. Það er ánægjulegt að sjá örlitla lækkun á fasteignaskatti og fráveitugjaldi 0,1% og 0,20 í 0,19 eftir að það hækkaði fyrr á þessu kjörtímabili og þetta gerir það þá að verkum að fasteignagjöld sem að hækka minna núna milli ára vegna minni hækkunar á fasteignamati að þau ættu ekki að hækka milli ára heldur Mosfellingar búin að fá nóg af hækkun fasteignagjalda á þessu kjörtímabili. Engu að síður munu gjaldskar hækka og álögur íbúa á næsta ári eins og gefur að skilja og þá verið að miða við að það verði í samræmi við hækkun vísitölu nema leikskólagjöld sem hækka 9,5%. Fulltrúar meirihlutans hafa verið mjög duglegir meðal annars hér áðan, bæjarfulltrúi Halla Karín, bæði reyndar í ræðu og riti undanfarið að benda á þessar hækkunar á leikskólagjöldum séu svo lágar að það taki því varla að tala þær. Þetta er 3.000 kall á mánuði og það sem leikskólagjöld séu með þeim lægstu sem þekkist í Mosfellsbæ þá sé þetta nú kannski bara alveg ásættanlegt. Það er alveg rétt að leikskólagjöld eru mjög lág í Mosfellsbæ því það var stefna síðasta meirihluta D-lista og Vinstri grænna sem var hér við lýði síðustu kjörtímabil á undan. Þau voru að lækka og halda leikskólagjöldum mjög lágum. Og það er bara stefna sem var í gildi, þess vegna eru þau lág og það er bara eitthvað sem sveitarfélagið lagði til við barna- og fjölskyldufólk í Mosfellsbæ.
Þó að fulltrúum meirihlutans finnist þetta ekki mikil hækkun, þá er það samt staðreynd að þessi hækkun þýðir að foreldrar leikskólabarna í Mosfellsbæ munu greiða sem nemur einum auka mánuði í leikskólagjöld árinu 2026 miðað við árið 2025. Vegna þess að það safnast þegar saman kemur þessi hækkun, þó hún sé ekki mikil á mánuði, þá er þetta einn auka mánuður sem að fólk þarf að greiða árinu 2026. Við skulum ekki heldur gleyma því þegar við komum að því að tala samanburð á ódýrum leikskólagjöldum að það er orðin aðeins flóknari sá samanburður því sum sveitarfélög eins og til dæmis Kópavogur er farin að bjóða ókeypis leikskólavist fyrir 6 tíma dvöl á dag og yfir 30% af foreldrum í Kópavogi er að nýta sér þetta úrræði núna og fer fjölgandi og það munar svo sannarlega minna. Þannig að samanburðurinn hann er ekki eins einfaldur og hann hefur verið undanfarin ár vegna þessar stóru breytingar sem hafa verið gerðar á gjöldum hjá sumum sveitarfélögum. Ungi foreldrar í Mosfellsbæ munu sannarlega, barnaforeldrar í Mosfellsbæ munu sannarlega finna fyrir þessari hækkun og þá sérstaklega á tímum þar sem margt ungt fólk er mikið skuldsett og glímir við háa vexti og verðbólgu sem hefur geisað undanfarin misseri og það hefur eins og við vitum hækkað mjög greiðslubyrði lána hjá þeim sem eru með til dæmis húsnæðisskuldir. Það jákvæða varðandi leikskólamál í Mosfellsbæ er að við getum vissulega glaðst yfir því að eins og mörg undanfarin ár stendur Mosfellsbær fremstur meðal sveitarfélaga í að tryggja flestum 12 mánaða börnum leikskólavist sem er auðvitað mjög mikilvægt fyrir foreldra börn í Mosfellsbæ og má ég þá til með að nefna nýjan glæsilegan leikskóla sem var opnað í sumar í Helgafellshverfi og þó að hann hafi sannarlega verið dýr að þá megum við vera mjög stolt af honum og ánægjulegt að við getum haldið áfram þessari þróun með að veita þessu góðu þjónustu sem svo sannarlega ekki öll sveitarfélög geta státað sig af. En spurningin sem blasir við í þessu sambandi er eftirfarandi. Er það góð forgangsröðun hjá meirihlutanum að hækka gjöld á fjölskyldur mikið? Okkur finnst þetta mikið, okkur finnst það mjög lítið. Þar eru við bara einfaldlega ekki sammála. Við fulltrúar D-listan, við segjum nei við því, okkur finnst það ekki góð forgangsröðun og leggjum því fram tillögu við þessa áætlanagerð að þessi hækkun hún verði framkvæmd með öðrum og mildari hætti á komandi ári. Við sjáum svo til hvernig sú tillaga fer hér í afgreiðslu á eftir. Nú, ef við förum aðeins yfir framkvæmdaáætlunina, þá er framkvæmdaáætlun fyrir árið 2026, eins og kom fram hér í máli Höllu Karínar og Regínu, hún er upp á rúmlega 4,1 milljarð króna. Það er mjög mikið og spurningin þá er það jafnvel of mikið miðað við kannski skuldsetningu og rekstrarstöðu bæjarins og hvort að við bara hreinlega ráðum við þetta. Í aðstæðum sem ég hef áður yfir, þar sem rekstur bæjarins stendur ekki undir sér A-hlutin og þar sem skuldaviðmiðið hækkar stanslaust, lántökurnar aukast, þá kannski hefði verið eðlilegt á okkar mati að staldra við og athuga hvort að við þyrftum mögulega að hagræða í þessu, mögulega endurskoða forgangsröðun framkvæmdanna eða þá jafnvel hægja tímabundið á einhverjum verkefnum. Að því sögðu, þá skal það viðurkennt að þetta er kannski ekki auðvelt. En það liggja fyrir engar slíkar aðgerðir í þessari fjárhagsáætlun, engin markviss áætlun hagræðingu, það eru engar aðgerðir gagnvart fjölgun starfsmanna eða hækkandi launakostnaði sem hefur verið umfram launavísitölu. Eins og ég segi áður, þetta er ekki auðvelt, það skal viðurkennt, en verkefnin sem er verið að ráðast í eru mjög fjölbreytt og þau eru mjög mörg og þau eru mjög mikilvæg með að við viljum að bærinn halda fram að vaxa og dafna, en fjárhagsstaðan er þannig að okkar mati að það sé ábyrgðarhluti hvort að við höfum efni á sig eða ekki. Það er mjög þröngur stakkurinn og það er kannski það sem vantar í þessu áætlun að það er að skoða hvort að við hreinlega höfum efni á svona hárri og bólginni framkvæmdaáætlun. Hún var líka mjög bólgin á þessu ári og hún hefur ekki gengið eftir ennþá, en við erum nýbúin að spyrja það hér á
vettvangi stjórnsýslunnar hvort að það komi til með að gerast og vorum sannfærðir að það myndi vera, þannig að hérna gott og vel, en hérna þetta er svona þær vangaveltur sem við höfum þetta. Í þessari fyrirliggjandi fjárhagsáætlun má einnig sjá að yfir 50% af kostnaði sveitarfélagsins á næsta ári, eða rúmlega 11 milljarðar, fara í málaflokkinn fræðslu og frístundamál. Þessi mikilvægi málaflokkur, hann tekur til sín mjög mikið fjármagn eins og við sjáum á hverju ári og því er mjög mikilvægt að hafa góða yfirsýn og við þurfum alltaf tíð fyrir bæjarstjórnar og þeirra sem nú er starfandi í málefni barna og í skólamálum. Í lok síðasta kjörtímabils var samþykkt ný menntastefna fyrir Mosfellsbæ, Heimurinn okkar, Heimurinn er okkar, og var hún unnin í góðu samráði við allt skólasamfélag í bænum. Í menntastefnunni er meðal annars lögð áhersla á þá hugmyndafræði að það eigi að vera skóli fyrir alla sem er meginstefið og öll börn fái kennslu við hæfi, hvort sem er að ræða nám í almennum leik- og grunnskóla eða í sérskólum. Það er áhyggjuefni að hvað það hefur tafist að innleiða menntastefnuna á þessu kjörtímabili. Við vorum mjög stolt af því fráfarandi meirihluti á síðasta kjörtímabili, hér í byrjun þessa kjörtímabils, að þetta skyldi nást með líka þessum mikla og góða samtakamætti og allir sammála og mikil ánægð með menntastefnuna. Og þá ræddi ég það hér í upphafi þessa kjörtímabils að það væri mjög mikilvægt að innleiðing þessara stefnu sem og allra annara sem við erum að setja hér, hún takist vel. Það hefur því miður ekki verið reyndin og það hefur tafist af ýmsum ástæðum sem að kannski ég ætla ekki að rekja hér, en þetta er komið á ágætan rekspöl núna og vonandi verður þetta að fylgja því vel eftir þannig að það sé að klára innleiðinguna sem allra fyrst vegna þess að ég er full að trúa því að innleiðinguna hún muni bæta skólasamfélagið enn frekar hér í Mosfellsbæ. Það var talað um verkefni Börnin okkar hér áðan. Því var hrint af stað eftir samþykkt allra bæjarstjórnar, mjög gott verkefni og mörg góð verkefni sem eru þar innanborðs. Það voru settar 100 milljónir í það og við höfum rætt það hér áður að það var á sama tíma talað um það og farið fram á það að skólarnir myndu spara 100 milljónir á móti. Okkur fannst þetta skjóta skökku við. Útskýringar meirihlutans voru á þá leið að þetta tengdist ekki neitt en okkur fannst samt sem áður og finnst samt sem áður að krefja skólana 100 milljón króna sparnað á þessu ári með þau krefjandi og auknu verkefni sem þeir standa frammi fyrir. Það er kannski eitthvað sem við ættum allavega að passa að gera ekki aftur á næsta ári, að láta það spara aftur 100 milljónir vegna þess að við teljum að þeir hafi bara ekki bolmagn til þess. Það er kallað eftir því, bæði af starfsfólki í skólana og fleirum, að það vanti meiri stuðning inn í skólana og það er eitthvað sem við ættum að hlusta á og þó það hefði átt að kannski færa til eitthvað fjármagn, að þá hefði þessar 100 milljónir örugglega geta nýst í það að bæta við stuðningi inn í skólana. Við skulum ekki gleyma því að það er sögulegt hámark varðandi langtíma veikindi hjá starfsfólki skólans og skólana og kennarana hér í Mosfellsbæ og það kostar gríðarlegt fjármagn og það hvort að við getum minnkað þann kostnað með því að auka við þennan stuðning. Fyrir utan það að þá erum við bara að bæta þjónustuna og ég er sannfærður um að það sé hægt og það er eitthvað sem við ættum að skoða mjög vel á næstu misserum í stað að vera að fara fram á að skólarnir spari 100 milljónir á ári. Nú, við þurfum að vera líka óhrædd við það að skoða það hvort að við séum að veita fjármagninu rétta leið inn í skólasamfélagið og vera þá vakandi fyrir að gera breytingar af því ef að við teljum að það með því breyttum aðferðum og breyttum áherslum að þá munum við geta náð betri árangri. Ein af þeim tillögum sem að falla mjög vel að börnin okkar sem að við í D-lista erum að leggja fram við þessa fjárhagsáætlun er að það verði fjölgað stöðugildum í félagsmiðstöðina Bólið og fundin lausn á stærra og hentari húsnæði fyrir Bólið í Lágafellsskóla. Starfsfólkið og unglingarnar er að kalla eftir þessu því það er nauðsynlegt að bregðast við því það er ekki hægt að taka við fleiri einstaklingum inn í starfsemina vegna manneklu og húsnæðiseklu.
Í bólinu boðið upp á fjölbreytta dagskrá ásamt klúbbstarfsemi, þar sem flestir geta fundið eitthvað við sitt hæfi, en bólið gegnir, eins og við vitum einnig, mjög mikilvægu forvarnar hlutverki. Til þess að annað aukinni eftirspurn er nauðsynlegt að fjölga stöðugildum, að okkar mati, ásamt því að finna lausn á nauðsyn á stærra og hentugra húsnæði fyrir bólið í Lágveldsskóla. Við vonum svo sannarlega að þessi tillaga, hún hljóti brautargengi í þessari síðari umræðu fjárhagsáætlun og teljum hana vera bara mjög mikilvæga að við hlustum á þetta ákall. Það kom fram hér að það búið að eyða miklu fjármagni í uppbyggingu að Varmá, mörg undanfarin ár, enda Mosfellsbær íþrótta- og útivistar og lýðheilsubær og það reyndar í langan tíma sem hefur verið lögð áhersla á að efla enn frekar íþrótta- og lýðheilsustarfsemi í bænum sem er náttúrulega einfaldlega bara mjög gott mál, enda erum við þekkt fyrir það að vera íþrótta- og lýðheilsubær. Það bólar reyndar ekkert enn á þjónustu og aðkomubyggingu að Varmá sem átti að byggja hér árið 2022 og við höfum rætt það auðvitað áður. En það var eitt af þeim fyrstu verkum sem að nýr meirihluti fór í, það var að fresta byggingu hennar og það átti nú að vera stutt frestun, en hún hefur heldur betur ílengst. En það er nú komið hreyfing á málið og verður núna vonandi á næstu misserum sem við sjáum eitthvað gerast í því, því eins og var kynnt hér áðan að þá eru komnar upp nýjar hugmyndir sem að lúta að byggingu þess hús og rekstrarforms sem að gera það að verkum að það verði mögulega hægt að vinda sér í það og vonandi gengur það eftir. Nýr gervigrasvellir er að vera tilbúin, það er einstaklega ánægjulegt að sú framkvæmd sé á lokametranum og niðurstaðan á útfærslu og honum er til mikilla fyrirmyndar og verður gaman að sjá þegar henni verður fullu lokið. Nú miklar endurbætur hafa verið á íþróttamiðstöðinni Varmá allt frá árinu 2019 og munu framkvæmdir halda áfram að Varmá á næstu árum og meðal annars með tilkomu þjónustubyggingarnar og nýrra stúku við gervigrasvellinn. Þessum framkvæmdum þarf nauðsynlega að finna stað í forgangsröðun framkvæmda og gera ráð fyrir í fjárhagsáætlun. Þörfin fyrir þessar framkvæmdir er mjög mikil og þeir sem að nota þessar byggingar eru gríðarlega margir eins og talningar hafa sýnt sem fóru fram hérna í haust og þetta og uppbygging á íþróttamannvirkjum er mál sem ég hef lagt mikla áherslu frá því ég kom inn í pólitík og mun að sjálfsögðu halda því áfram því þetta er mjög mikilvægt velferðarmál og þetta snertir mjög marga mótspillinga í mjög víðum skilningi. Þjónusta velferðarsviðsins, hún heldur áfram að aukast og svo þróun mun áfram með stækkun sveitarfélagsins og það er alltaf að bætast við einstaklingar sem að nýta sér þjónustuna sem er í boði. Á árinu var tekin í notkun nýr búsettukjarni í Helgafellshverfi og áformir byggingu fleiri þannig kjarna á næstu árum samkvæmt áætlun. Á kjörtímabilinu var skrifað undir samning starfsemi farsældartúns á Skálatúnsreitnum og fékkst á farsæl lausn á þeim rekstrarvanda sem Skálatún hafði átt við að etja í mörg ár. Það er þetta lítið að frétta af áformum þá uppbyggingu sem á að fara í gang og Mosfellsbær er aðili að þeim samningi. Það mun koma í ljós á næstu misserum hvort að þau áform ganga eftir en það er mjög mikilvægt fyrir Mosfellsbæ að þau loforð og þeir samningar þátttöku ríkisins í starfsemi Skálatúns og síðan þá breytingu yfir í farsældartún gangi eftir og þá sérstaklega samningar varðandi fjármagn því að sporin þau sannarlega hræða þegar kemur að samskiptum við ríkið í þessum málaflokki. Samtal milli sveitarfélaga og ríkisins aukna þátttöku þeirra í kostnaði í málaflokki fatlaðs fólks heldur áfram og er óleyst en mjög mikilvægt að fá lausn í þeim mál sem fyrst svo Mosfellsbær geti hreinlega staðið undir þeim lögbundnu skyldum sem hvílir á bænum samkvæmt lögum. Það er mjög ánægjulegt að nýlega voru samþykkt lög réttindi fatlaðs fólks samkvæmt sáttmála Sameinuðu þjóðanna og mjög gott að það skyldi vera klára og það skyldi ná fram að ganga á Alþingi en að sama skapi er það mjög mikið áhyggjuefni eins og kom fram hér áðan fyrir sveitarfélög er ekkert fjármagn frá ríkisstjórninni fylgdi með eða er í áætlun þar sem áætlaður kostnaður sem fellur á sveitarfélög vegna samningsins 14 milljarðar á ári. Sá kostnaður bætist við þann mikla fjárhagshalla sem er fyrir í málaflokknum hjá sveitarfélögum gagnvart ríkinu.
ef þessi ágreiningsmál milli ríkis og sveitarfélaga leysast ekki, þá vandséð hvernig Mosfellsbær ætlar að standa við sínar skuldbindingar og eins og kom fram í máli Regínu bæjarstjóra áðan að þá þegar komnar fyrirspurnir og mögulega einhverjar kröfur í framhaldi aukinn kostnað sem Mosfellsbær á að takast á hendur út af þessum samningi og það þá spurning hvað sá fyrirséði kostnaður sem að fylgir málaflokknum með þennan nýja samning, hvort að hann sé reiknaður inn í fjárhagsáætlun þessa sem við erum að fjalla hérna í dag. Ef ekki, þá þarf að bæta þeim kostnaði við og ræða það hratt og vel vegna þess að við vitum ekki í dag að þetta getur verið verulegar upphæðir að ræða fyrir Mosfellsbær á hverju ári aukinn kostnaður út af þessum samningi, ef ekki kemur til fjármagn frá ríkinu, þar að segja. Nú, í Mosfellsbæ áhersla á öflugt og fjölbreytt starf fyrir eldri borgara og lýsir það sér í almennri ánægju þessa aldurshóps í Mosfellsbæ undanfarin ár. Kannanir hafa sýnt að eldri borgarar í Mosfellsbæ eru með þeim ánægðast á landinu en það þjónusta sem að þeir eru að fá held ég mjög góð og alltaf að aukast. Nú, þessi málaflokkur hann mun að halda áfram að stækka vegna þess að eldri borgurum að fjölga hratt og það engar ánægjulegt eins og kom fram hér áðan að sjá þá aukningu sem hefur orðið í félagsstarfi eldri borgara eftir að tillaga okkar hjá D-lista að taka því sögufræga húsbrúarland undir starfsemi félagsstarfsins var samþykkt. Það enn meiri tækifæri til að auka og bæta þjónustuna og mun hópurinn nýta sér enn frekar þjónustuna sem að þarna býðst á næstu misserum og árum. Mosfellsbær stækkandi bær og svo mun áfram vera á næstu áratugina sem bara eðlileg þróun og það ekkert nýtt að Mosfellsbær sé að stækka en sú stækkun gerist ekki á einum degi. Maður hefur lent í því svolítið að þegar við erum að ræða mögulega stækkanir, hvort sem það þá að þegar að Helgafellið var í uppbyggingu eða núna umræðin Líkastaðaland sem náttúrulega kannski stærsta framkvæmdin sem að ræða, að þá sér fólk einhvern veginn fyrir sér að þetta muni bara koma 9.000 manna byggð bara eftir kannski 18 mánuði. Það bara alls ekki þannig sem betur verið, en það myndum við ekki ráða við það. En þarna erum við að tala að þetta mun taka 25 til 30 ár, til dæmis ef við erum að tala Blikastaðalandi og það bara eðlileg þróun á stækkun á svona sveitarfélagi eins og Mosfellsbær, en það ef við horfum í baksýnisspegilinn 30 ára aftur í tímann, að þá leit sveitarfélag okkar aðeins öðruvísi út heldur en að gerir í dag. En það er mjög mikilvægt að þetta sé gert á þeim hraða og með þeim hætti sem að sveitarfélaginu hentar best. Nú, endurskoðun aðalskipulags Mosfellsbæjar, hún í vinnslu og hún á að gilda til ársins 2040. Hún hefur verið í vinnslu síðan árið 2019 og hefur svo vinna tekið langa tíma og tafist úr hófi fram. Ástæðan fyrir þessum töfum í að ljúka þessari vinnu eru margar sem ég ætla ekki að rekja hér, en ástæða til að leggja áherslu á að starfsfólki á umhverfissviði Mosfellsbæjar ekki kennt þær tafir, því að það starfsfólk hefur unnið mikið og gott starf við krefjandi aðstæður í sinni vinnu við þessa endurskoðun. En henni lýkur nú vonandi innan skamms og nauðsynlegt að klára hana svo hægt sé að fara í nokkur brýn verkefni sem að eru inni í þeirri endurskoðun. Það eru mörg stór verkefni framöndan í uppbyggingu Mosfellsbæ á næstu árum ef áætlanir gangi eftir. Þá sérstaklega hérna kannski á Austursvæðinu sem að við ætlum kannski ekki að fara mjög djúpt í hér, en það er mjög mikilvægt að það sé vandað til verka, þannig að skipulagsmálin og innviðauppbyggingun í bæjarfélaginu okkar sé með eins vönduðum hægt og hægt er. Minni mál sem tengja skipulagi og uppbyggingu í bænum mega samt ekki týnast eða gleymast í kerfinu þegar endanlega allir innan fyrir stóru málin, og eitt þeirra eru úthlutanir á nýjum lóðum í Hesthúsahverfi í Mosfellsbæ sem við fulltrúar D-lista erum að leggja fram tillögum í annað skiptið í fjárhagsáætlun og óskum eftir að þær verði settar í framkvæmd. Tillagan fjallar að það verði úthlutun nýrra lóða í Hesthúsahverfinu í nýju deiliskipulagi þar sem þarf að taka ákvörðun lágmarksverð lóða með tilliti til kostnaðar vegna gatnagerðar og annars kostnaðar við lagnir
og ákveða hvernig lóðunum verður úthlutað og útboðið yrði þá með þeim skilyrðum að tilboðin í lóðurnar yrði að dekka þann kostnað sem hlýst af nauðsynlegum gatna- og lagnaframkvæmdum sem nauðsynlegt að ráðast í varðandi stækkun skipulagsins. Þetta eru hestamenn að biðja og bíða eftir þessu og það liggur alveg ljóst fyrir að bærinn getur ekki farið þessu úthlutun og farið að kosta til miklu fjármagni, en það sem þeir eru að biðja og það sem við benda á hér núna í 2 ár eða lengur að það verði úthlutun og það bara kemur í ljós hvort að hún stenst sér eða ekki, eftir hvort að menn vilja borga nógu mikið fyrir þessar lóðir, eða ekki, þá þurfum ekki að meiri tími og þá bara fá þeir svör við því og geta þá snúið sér einhverjum öðrum plönum en að stækka hesthúsahverfið vegna þess að það er þá ekki hægt á þessum stað. Þetta er svona dæmi einhverja stjórnsýslu sem að við eigum ekki að stunda. Þetta hverfur ekki sjálfum sér bara því að við viljum ekki klára málið. Þetta liggur allt og þess vegna er bara mjög einfalt að klára þetta að mínum mati. Nú, við erum einnig að leggja fram tillögu við þessa fjárhagsáætlunargerð að það verði farið í vinnu við deiliskipulagningu á eldri hverfum. Við erum að gera það líka í annað skiptið. Það erum við ekki að tala um að það gerist á einni nóttu og þetta myndi spara mikla vinnu, tíma og fyrirhöfn og auka þjónustuna við íbúa bæjarins. Forseti, ég er búinn að stikla hér aðeins á stóru það sem að hvernig við sjáum þessa fjárhagsáætlun fulltrúa D-lista í bæjarstjórn. Ég vil ítreka það aftur að það er margt mjög gott í þessari fjárhagsáætlun, en við höfum vissar áhyggjur málanna, stöðu fjármála hjá sveitarfélaginu. Við þurfum að staldra við og athuga hvort að við höfum hreinlega efni á því að gera það sem við ætlum okkur að gera og það er það sem að kannski megin áherslu munurinn er milli okkar og meirihlutans. En það er gott að búa í Mosó og það er margt gott fyrirliggjandi í þessari fjárhagsáætlun eins og ég sagði. Við viljum öll sjá Mosfellsbæ vaxa og dafna og við viljum auðvitað veita íbúum sem besta þjónustu. Forseti þess að bærinn geti haldið áfram á réttri braut er að rekstur bæjarins sé traustur og byggja á traustum stoðum. Þessi áætlun, hún er sett fram sem sterkt plagg en forsendur hennar eru byggðar á frekar veikum og ótraustum grunni meðal aðstæður okkar mati. Það er okkar skoðun að þetta sé með þessum hætti og við höfum áhyggjur af því að áætlun hún byggir á svona ólíklegum forsendum og ótryggum forsendum. Hún byggir á einskiptistekjum sem talin er sem rekstrarafgangur í A-hlutanum. Það er aukin skuldasöfnun. Við erum að fara að hækka álögur á fjölskyldur eins og til dæmis leikskólagjöldin og framkvæmda áætlunum, hún er mjög þanin miðað við fjárhagsstöðu bæjarins og það er spurning hvort að við þurfum að skoða það forgangsröðun og hagræðingu. Við viljum fulltrúar D-lista að sjálfsögðu vinna með meirihlutanum áfram, þar sem eftir þessa kjörtímabils, að hagræðingu og ábyrgum lausnum og tryggja sjálfbæran rekstur sveitarfélagsins og við erum tilbúin til að gera það áfram hér eftir sem hingað til. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi og þá er það bæjarfulltrúi Dagný fyrir hönd D-lista. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, við ætlum að reyna að gera þetta gleraugnalaus, það kom ekki að lána þér. Svona fermóspurning. Virðulegi forseti, ég kemur upp undir seinni umræðu fjárhagsáætlun fyrir komandi ár og vil byrja að þakka fyrir þau gögn sem að fylgja þessari umræðu. Þau eru mjög vel uppsett og skýr og það er gott að vinna með þeim. Það skiptir miklu máli þegar við erum ekki með höfuðið alveg í þessu eins og þessum að við þetta vinna. Það er eins og hefur komið fram margt bara skynsamt í þessari áætlun sem við getum öll sameinast þessu gott sveitarfélagi og okkar íbúa. Það er kannski svona ákveðin, ég er svona kannski upplifað svona væri kannski svona ákveðin tímapunktur. Það eru svona stóra framkvæmdir að klárast, það er langt komnar, eins og leikskólinn í Helgafellshverfi, sumarhús klárast í sumar. Við erum að klára framkvæmdir í Gíslaskóla sem hafa náttúrulega reynt mikið á bæði skólastarfið og búið að eiginlega skræla húsið innan og við erum líka langt komið framkvæmdir á Varmavelli, þannig að það er svona ýmislegt sem er að klárast en kannski
sem líka bara gott og það sé svona smá tímapunktur. Þessi fjárhagsáætlun svo fjórða og svo síðasta sem að núverandi meirihluti leggur fram og því svona ákveði að horfa bæði fram á við en alltaf betra á fram á við en svo líka aðeins bara tilbaka því það er svo oft svo gott að sjá hvað maður á hvað stað maður komin. Og öll þessi ár sem við höfum rætt fjárhagsáætlun fyrir komandi ár hefur staðan verið svo að okkar ytra umhverfi óhagstætt. Við höfum verið með óhagstæða verðbólgu, það er ennþá verið að ræða kjarasamning kennara, vonandi verður þannig að þeir renna út og nú er komið á kólfun hagkerfisins og þá geta komið vísbendingar aukið atvinnuleysi og svo náttúrulega komandi ári veitum ekkert hvernig verðbólgan hafi sér því við svo vitum að það hún ólíkindi tól. Þannig að þetta svona sem við höfum bara öll þessi ár sem við höfum rætt þetta hefur þetta verið svona megin stefið. Og það er erfitt og maður sýnir því alveg skilning að það er erfitt að vera að reyna að halda hlutum á floti þegar maður veit ekki alltaf hvernig ytri aðstæður eru. En þegar horft til komandi árs og forsenda þessara fjárhagsáætlunar sem við ræðum í dag að þá er ágætt að byrja að skoða niðurstöðuna A-hluta rekstursins sem móðurfélagið, ef hægt að orða þessu svo. Þessi rekstrarniðurstaða eins og hefur komið fram í járnum þegar frá eru dregin gjöld vegna byggingarréttar og við erum öll sammála það heyrist mér að það skipti máli í A-hlutanum að reksturinn sé sjálfbær. Í okkar ytri aðstæðum komin upp þessi kólnun í hagkerfinu sem óvissuþáttur og í þeim aðstæðum sem við erum að vinna með þar þá gæti það þýtt að launahækkanir eru lægri sem gæti leitt af sér lægri útsvarstekjur. Við getum ekki horft upp á aukið atvinnuleysi og fækkun starfa en svo samanskapi gæti þá vextir lækka lánin sem væru þá hentugt fyrir okkur. Í útkomuspá ársins fyrir þetta ár stefnir í að velta fyrir rekstri yfir 1,3 milljarðar sem það fjármagn sem við getum framkvæmt fyrir eftir að hafa greitt skuldir og gjöld. En á komandi árum gert ráð fyrir framkvæmdum þessu erlendanum upp á 3. Þannig að við erum að fara aðeins fram yfir þar sem við kannski getum en ég hef áherslu á það eiginlega á hverju ári. Ég hafi áhyggjur af lántökum og því að skuldir aukist ár frá ári. Þær hafa aukist svona sirka 2 milljarða ári á kjörtímabilinu. Á komandi ári gert ráð fyrir lántökum upp á 2,8 milljarða sem eru heilmiklir peningar. En á árinu sem að líða voru þar 3,4 en kannski munurinn sem maður sér núna að það að greiða meira niður skuldir á komandi ári en það kannski aðeins minna fjárfrekar framkvæmdir. Og þegar maður skoðar skuldaviðmiðið sem 102% á B-hlutanum 100% af A-hluta þá fór ég aðeins tilbaka og var að skoða hvernig það væri upphafi kjörtímabils þá var skuldaviðmiðið 86%. Þannig að það er nú eitt og annað sem hefur breyst hjá okkur. Það er búið að leggja til tillögur gjaldskrárhækkanir á 3,5% af almennum gjöldum og svo leikskólagjöldum 9,5%. Við erum ekki mikið búin að ræða leikskólamálin og styttri vinnutíma og annað sem hefur verið þar undir. Og það er alveg rétt sem bæjarfulltrúi Ásgeir benti á áðan að það eru foreldrar sem munar þessa 1000 kalla og það eru líka foreldrar sem hefur erfitt með að standa undir styttri vistunartíma barnanna sinna. Það er ekki allir með sömu vinnutímastyttingu, sumir fá bara 13 mínútur á viku. Þannig að bara svo því sé haldið til haga að það er bara það við aðstæður eru mismunandi. Það var ákveðið að leggja til við þessa fjárhagsáætlun að lækka fasteignaskatt til atvinnuhúsnæðis. Í máli bæjarstjóra í fyrri umræðu kom fram að íþrótta- og tómstundamál fá milljarð þar að vera að fara 500 milljónir í hönnun á þjónustubyggingu á varmasvæðinu. Grunnskólarnir fá 850 milljónir til viðhaldsverkefna en leikskólar bæjarins fá 155 milljónir. Og í leikskólamálum erum við í þeirri stöðu sem við vitum að við erum með hlaðhamra sem að þarf að fara að vinna og verið að vinna það svolítið skipulega hvernig framtíð sýnir þann leikskóla. En við erum með Leirvogstunguskóla sem í gömlum skólastofum sem hafa ákveðið líftíma og við vitum að sá líftíma eru lokametrunum. Þannig að það hefði verið ákveðið að sjá þá koma þarna inn. Ég sá skólanhljómsveitin, hún fær minna framlag á milli ára.
og ég velti svona fyrir mér af hverju það og ég vona að það sé ekki vegna þess að börnin sé sækja í minna mæli í það góða starf. Maður tók líka til íþróttasvæði á Tungubökkum, fær ekki krónu á komandi ári og vonandi það vegna þess að búa að taka til að vallarins og gera völlum þannig að sé hægt að spila á völlum í réttri hæð. Svo sá ég líka það til þess að liðinu 17. júní lækkar á milli árum 8%, Bæjarhátíðin hækkar 42%, sem væntanlega skýrist af auknu umfangi og aukinni gæslu. Það búið að nefna LED-fæðinguna og það líka svolítið gaman að sjá það, því þetta náttúrulega ekki verkefni sem búið kannski mörg ár, að maður að sjá að þar götulýsingin að lækka 8%. Þannig að það vonandi LED-fæðingi farin að telja. Og mér varst líka ánægt að sjá stjórnendaskóli Mosfellsbæjar komin á laggirnar og hann verður vonandi þess að styrkja stjórnendur bæjarins í starfi og auka þekkingu, færni og öryggi í starfi. Ég hef farið gegnum slíka skóla mínu vinnuveitanda og mér fannst þetta mjög gott framtak. Og mér fannst líka gott að sjá það að með það auka þjónustuna innan sveitarfélagsins að skammtímalausnir börn sé á leiðinni hjá okkur. Því það gleðilegt fyrir foreldra líka barnanna að það sé til staðar valmöguleikar innan sveitarfélagsins. Þar hefur maður svolítið heyrt frá foreldrum þessa stöðu að það hefur kannski oft vantað úrræðin hjá okkur. Og svo er líka gagnlegt að sjá það fjármagn sem fara í upplýsingatæknimálin. Það er verkefni sem skilar, það er mikil vinna en það skilar miklu þegar það er komið á stað. En svona að lokum langaði mig að nefna að við í Vinum Mosfellsbæjar leggjum til 2 tillögur til fjárhagsáætlunar gerðar fyrir komandi ár. Og annars það Mosfellsbæjar veiti afslátt af strætókortum fyrir 12 til 17 ára ungmenni sem eru með lögheimili í bænum. Og það væri til dæmis að byrja á einum árgangi. Þessi viðleitni myndi léttindi með heimilum bæjarins, bæði fjárhagslega og líka skuldlega. Því að við eigum því miður Íslandsmetið í skulli og aðstæðanir í varmársvæði þegar æfingar eru að ljúka og aðrar að byrja eru ekki alltaf mjög glæsilegar. Með því varum við einnig að fjölga framtíðarnotendum almennra samgangna. Og svo það bara svona eitt mál úr bara daglegalífinu okkar að það er gangstígur á milli Dælustöðvegar og Reykjabyggðar sem er ekki lýstur upp og er talsvert utan gatnalýsingar, hann er mjög dimmur. Hann er mikið genginn innan hverfisins. Og það er erfitt að fóta sem það er myrkri og hálku og það er búið mikil hálku upp á síðkasti þannig að þetta er erfiður stígur að fara yfir að kvöldu til og við erum meðvituð það að þessi tillaga kemur sem fyrr og því við erum bara að leggja til að henni eru vísað til umhverfis til nánari skoðunar og kostnaðargreiningar. En ég ætla nú eiginlega bara að láta þessu lokið svona að sinni. Takk fyrir mig. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Og þá komið að umræðum almennt fyrirliggjandi tillögu fjárhagsáætlun, síðari umræðu og forseti vill árétta að umræður fyrirliggjandi breytingatillögur mun svo fara fram í sérstökum umræðum eftir að umræðum aðaltillöguna er lokið. En það er þá opið fyrir mælendaskrá fjárhagsáætlunina, tillöguna eins og hún liggur fyrir. Bæjarfulltrúi Lovísa, gjörðu svo vel. Ágæti forseti og bæjarfulltrúar og aðrir gestir. Þá erum við komin í fjórða sinn á þessu kjörtímabili að leggja fram fjárhagsáætlun og það er ánægjulegt. Ég vil þakka öllum sem hafa unnið að þessu verki kærlega fyrir eins og bara tek undir það þakkir sem þegar komið fram. Hér hafa komið fram í ræðum nokkur atriði sem að ég tel vera algjörlega nauðsynlegt að bregðast við og þar af leiðandi aðeins að fá afsakið að opna og svona. Það er eðlilegt
bara fullkomlega eðlilegt að við séum ekki sammála alla hluti í bæjarstjórn. Annað eins væri nú óeðlilegt ef við værum alltaf sammála allt. Það bara allt í góðu. En það sem kemur mér mjög spánskt fyrir sjónir þegar ég að hlusta á bæjarfulltrúa Ásgeir Sveinsson áðan tala hvernig gengið hefur í öðrum bæjarfélögum. Öðruvísi mér áður brá því að mér hefur nú heldur betur verið legið á hálsi að nefna hvernig öðrum sveitarfélögum gengur en sko steinin tekur nú eiginlega úr þegar að það er látið að því liggja að við séum bara með mjög ósjálfbæran rekstur á bæjarfélaginu og það gangi betur hjá öðrum og aðrir hafi verið að hagræða og annað slíkt. Ég veit vel að 3 milljónir í hagnað í A-hluta ekki mikill peningur. Við erum á hnífsegg í þessum rekstri. En ég ætla líka að benda á það að í sumum af þessum sveitarfélögum í kringum okkur og raunar bara held ég þeim öllum að mér sé óhætt að fullyrða ég allavega man eftir tölunum úr 2 þeirra, það Hafnarfjörður og Garðabær, þar sem við erum að tala að A-hlutinn í milljarða í mínus. Það að segja 2 milljarða í Hafnarfirði og 1,5 milljarð í Garðabæ. Þannig að ég þigg 3 milljónir í hagnað hvaða dag sem fram yfir það að vera svona marga milljarða í mínus í A-hlutanum. A-hlutin nota bene það sem okkur lögbundin skylda til þess að gera. Það velferðarþjónustan, það félagsþjónustan, það skólareksturinn. Þessi sveitarfélög að halda þessum lögbundum hlutverkum sínum gangandi á grundvelli byggingarréttagjalda. Við vorum gagnrýnd mikið fyrir það í ársreikningi 2024 að tilgreina ekki sérstaklega að A-hlutin hefði verið 50 milljónir í mínus án byggingarréttagjalda. Við tókum það bara til okkar og segum bara við ætlum ekki að vera í mínus með A-hlutan á okkar síðasta ári á kjörtímabilinu vegna þess að við erum ábyrg í fjármálastjórn, vegna þess að við vitum hvað við erum að tala þegar við erum að horfa á hvaða að hagræða og beina fjármagninu í ábyrgan og öruggan farveg. Það var kostulegt líka að hlusta á hér áðan að segja að það virðist vera meirihlutanum sérstaklega erfitt að geta ekki gert allt fyrir alla. En í næstu andrá okkur legið á hálsi fyrir að ætla að hækka leikskólagjöldin. Og þar með þetta tvennt bara fer ekki saman. Við erum hins vegar ábyrg í því að koma til móts við þann gríðarlega kostnaðaraukningu sem hefur orðið á rekstri leikskóla með þessari mjög svo hóflegu hækkun og við erum samt áfram lægst á höfuðborgarsvæðinu. Ekki bara lægst, við erum langlægst. Og ég bara spyr, það keppikefli í sjálfu sér að ætla að vera svona cirka bát 15-20.000 krónum lægri í leikskólagjöldum á mánuði heldur en í hinu sveitarfélagi. Það var vísað í tölur úr öðru sveitafélagi, aðferðafræðin við þá mælingu og þær kannanir sem hafa verið gerðar þar hefur legið undir mikla ámæli. Þannig að ég hlusta bara á fagfólki hvað það varðar og þannig að ég ætla ekki að styðjast við slíkar kannanir sem að byggja ekki á sterkari grunni heldur en það. Annað kom mér gríðarlega óvart og þá ég að tala bæði í ræðunum hjá bæjarfulltrúa Ásgeiri Sveinssyni og Dagnýju Kristinsdóttur að það verið að tala að skuldaviðmið hjá okkur hækki stöðugt og það var reyndar heilmikið flakkað á milli þess að tala skuldaviðmið og skuldahlutfall. Þetta ekki sami hluturinn. Ég bara hreinlega búin að fletta upp í ársreikningum bæjarins meðan á þessum fundi hefur staðið og engar af þessum tölum sem hafa verið nefndar eru réttar. Það bara þannig að skuldaviðmiðið samkvæmt ársreikningi bæjarins árið 2024 94,5%. Líka árið 2023 árið 2022 var það 104,4%, 21 97,4% og 2020 99,8%. Þannig að það að vera að halda því fram að þetta sé stigvaxandi á þessu kjörtímabili, ég vísa þetta til föðurhúsana. Það bara einfaldlega ekki rétt.
skoðiði endurskoðaða ársreikninga bæjarins, þið þurfið ekki að taka mín orð fyrir það. Þá vil ég líka benda á það að þetta skuldaviðmið hækki núna á þessu komandi ári líka bara ekkert skrítið. Það vegna þess að við erum búin að vera í gríðarlega miklum kostnaðarsömum uppbyggingum hérna. Það að segja í byggja leikskólann í Helgafelli, við erum í miklum framkvæmdum hérna niður á Varmársvæðinu, við erum í miklum framkvæmdum í Varmárskóla, þar á undan höfum við þurft að vera í gríðarlega miklum fjárfestingum niður í Kvíslaskóla. Allt eru þetta verkefni sem voru til staðar í sveitarfélaginu áður en við tókum við. Við erum að fara í þau og við erum að klára þau. Þannig að í fyrsta lagi, ef þið ætlaði að nefna tölur, hafið þær réttar og miðið við staðfesta ársreikninga. Ég alveg til í að taka þá umræðu hvenær sem en sama tíma vil ég líka segja, ég ekkert feimin við það þó að þetta hækki hérna núna milli ára, vegna þess að það á sér allt saman bara haldgóðar og góðar ástæður fyrir því og þetta fer strax lækkandi. Mig langar líka aðeins að fjalla fjárfestingaráætlun og forgangsröðun fjárfestingaráætlunar. Hér á þessu kjörtímabili hefur í fyrsta sinn verið farið í sérstakt áhættumatsverkefni vegna fjárfestinga sveitarfélagsins. Þetta hefur aldrei verið gert áður. Þar höfum við séð hættumerki og fengið ákveðið verkfæri inn í stjórnsýsluna til þess að meta hvað við erum að fara í. Og það ekki, mér finnst ekki á sama tíma hægt að saka okkur það að ætla ekki að forgangsraða og vera offjárfesta en síðan líka viðurkenna að fjárfestingaáætlunin lækkuð milli ára. Þannig að þú veist, það verður ekki bæði haldið eða sleppt. Við erum að lækka vegna þess að við erum að bregðast við þeim hættumerkjum sem að þessi verkfæri gaf okkur úr þeirri vinnu sem við, þessi meirihluti, fór í, en við erum bara með verkefni sem líka nauðsynlegt að fara í til þess að afla tekna eins og til dæmis með uppbyggingu atvinnusvæðis í Blikastöð. Það bara risastórar framkvæmdir það sem eiga stóran hluta af þessari fjárfestingaáætlun. Þá kom hérna fram í ræðu bæjarfulltrúa Ásgeirs Sveinssonar að ekkert bóli á aðkomu þjónustubyggingu en í næstu andrá kom fram að væri einhver teikn á lofti. Það var talað það að þessi þjónustubygging hefði átt að koma árið 2022. Afturheldingu var gefin þessi þjónustubygging í gjöf 2009. Þannig að þú veist, við getum haldið alls konar fram ef við ætlum að tala ef okkur finnst þetta einhver gríðarleg seinkun sem hefur orðið núna eftir að hafa farið í endurnýjaða þjónustugreiningu og samráð við hagaðila, alla hagaðila sem að ég vil taka hérna sérstaklega fram að var lýst sérstakri ánægju með á samráðsfundi Afturheldingar og menningar íþrótta- og lýðheilsunefnd í gær og fólki hefði fundist að í fyrsta skipti raunverulega verið að koma að borðinu í þeirri vinnu þess samráðshóps. Þá tek ég það á mig hvaða dag sem vegna þess að við erum þarna að fá byggingu þar sem allir hafa fengið tækifæri til þess að koma að uppbyggingu á að hafa áhrif á sem ekki hefur verið áður og ég bara vona að Guð og gæfan gefa okkur það að þessi næstu skref sem við erum að fara í uppbyggingu á því reynist okkur betur heldur en 2022 þegar enginn treysti sér í verkið eins og það var lagt upp þá. Síðan það bara þessi kjarna ábyrgð okkar, megin ábyrgð okkar í gerð fjárhagsáætlana og bara í störfum okkar sem bæjarfulltrúar það að við erum ekki að elta sérhagsmuni eins hóps umfram einhvers annars. Við erum hér að útdeila almannafé, forgangsraða almannafé og við erum að gera það
á mjög svo gagnsæjan hátt. Við erum að gera það á traustum grunni. Ég vísa því algjörlega til föðurhúsanna að hér sé ekki, að við séum ekki að byggja þessa fjárhagsáætlun á traustum grunni. Hér var farið í mjög ítarlega vinnu og það gerist ekki sjálfkrafa að hægt sé að skila afhlutunum í þessum 3 milljón króna plús. Það er lítið gert úr því að þessi lág fjárhæð, þá var gríðarlegt átak þarna á bakvið og þó við séum ekki með aftur, veit ég alveg ekki í hvor áttina ég á að snúa mér því að við fengum bilaða gagnrýni á okkur fyrir að setja 2% aðhaldskröfu inn í síðustu fjárhagsáætlun og þegar það kom inn núna á þessu ári þá var þetta alveg glötuðafræði. Heyrðu, við gerum þetta ekki núna, heldur farið í allar þessar hagræðingar og þessi verkefni og ég held að allir sviðsstjórarnir geti með svita á enni staðfest það að þau voru send tilbaka trekk í trekk til þess að gera betur og kvarta út hin og þessi verkefnin eða stöðugildi eða hvaða nú má vera vegna þess, eins og ég segi, þó að það væri bara 50 milljónir sem við værum að tala að væri viðsnúringurinn sem frá ársreikningi 24 til þess að við erum að leggja fram núna, þá vitum við að það miklu meira. Og þó að það sé langt frá því að kjarasamningar við kennara voru gerðir, þá erum við samt ennþá að fjármagna þá. Við erum ennþá að vinna í því að dekka þann kostnað því að það útgjöld fyrir sveitarfélagið. Þannig að við verðum bara að taka það með í reikningin á meðan að það staðan hjá okkur. Við erum ekki búin að ná því jafnvægi. Við mistum líka gríðarlega mikla fjármuni og framlagi frá jöfnunarsjóði, 100 milljónir. 100 milljónir, plús kjarasamningarnir, plús að snúa upp hallanum. Og það haldið að það sé ekki aðhaldskrafa í rekstri eða hagræðingar. Ég veit ekki hvernig fólk dettur það í hug. Að það komi bara með vindinum. Það gerir það svo sannarlega ekki. En hins vegar tekið undir það að það vegna þess að við erum með frábært starfsfólk sem hefur gert þetta undir styrkri handleiðslu okkar frábæra bæjarstjóra og okkar frábæra fjármálateymis og þá tókst þetta og ég alveg ótrúlega stolt af því. Þannig að en ég veit að berin eru súr þegar það bara svart og hvítu mörg ár í röð að það eru aðrir heldur en fyrri meirihluti sem getur rekið þennan bæjarfélag á fjárhagslega ábyrgan hátt og ég vil segja fjárhagslega betri hátt því að okkar áætlanir hafa staðist betur heldur en eitthvað og við höfum klárað verkin sem við höfum farið í. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óskar fyrir að taka til máls? Bæjarfulltrúi Sævar, til svo vel. Bæjarfulltrúar, bæjarstjóri, gestir. Kannski byrjaði að bara þakka fyrir þá sem stóðu að gera þessari fjárhagsáætlunar, bara virkilega vel gert og mjög svona eins og við komum fram, læsilegt og gott að kynna sér það sem hún felur í sér. Ég ætla svona rétt að fara í punktana sem ég skrifaði hjá mér, Lófis reyndar fór yfir þá svolítið líka, þannig að ég ætla svona rétt að renna í gegnum þetta, en ég ætla að byrja því að benda bara á það að eins og ég hef örugglega nefnt hérna áður við vitum að við erum að reka hérna sveitarfélag og sveitarfélag þurfa náttúrulega að sinna þessari gríðarlega umfangsmiklu þjónustu og við erum ekki að tala fyrirtæki á markaði með arðsemiskröfu og öllu sem því fylgir, heldur þurfum við að sinna þessu verkefnum en að sjálfsögðu sýna vera með borð fyrir báru og vera með sjálfbæran rekstur sem við höfum verið að sýna fram á þó svo að ef við tökum út náttúrulega þessi byggingarréttargjöld þá ekkert miklu sem að muna eins og Lófís segir, við erum náttúrulega á hnífsekkinu og það staðan bara þannig en við erum náttúrulega búin að fara í gegnum þessa vinnu og ég veit það að fjármálasviðið og sviðsstjórar hafa trekk í trekk örugglega verið reknir tilbaka með og þurft að sýna enn meira aðhald í sínum málaflokki og það kom okkur á þessa niðurstöðu sem ég tel að sé bara mjög vel viðunandi í ljósi þessa umhverfi sem við búum við í þessi missirin. En við náttúrulega
eins og áður, við erum sveitarfélagi í miklu vexti og þurfum að fjárfesta eftir því og þessar fjárfestingar eru náttúrulega yfirleitt mjög framþungar og hafa þá strax áhrif á þetta umrædda skuldarhlutfall sveitarfélagsins sem vissulega hefur örlítið hækkað en við erum samt að tala að í upphafi kjörtímabils þá vorum við í 104% þar sem við höfum náttúrulega unnið okkur niður þrátt fyrir að vera með mjög stór ár þarna inni þar sem við vorum að framkvæma mikið og það töluvert minna framkvæmdir í A-hluta á næsta kjörtímabili heldur en hefur verið á síðustu 2-3. Og það hafa náttúrulega fjárfestingar verið hér og enda ekki vanþörf á af því að það var komin uppsöfnuð þörf á fjárfestingum og einnig á viðhaldi. Það þurftum að sinna því með öllu tilheyrandi. Það hafði náttúrulega mikil áhrif á rekstur bæjarins. Uppbygging á varmá er komið fram, hún var náttúrulega nauðsynleg, löngu komin á tíma. Við munum náttúrulega halda áfram því verðuga verkefni, bara í nafni lýðheilsu og því sem það beintengt því sem starfandi meirihluti stendur fyrir. Og hér var að tala frestun á þjónustubyggingu, hann náttúrulega við fórum í þessa þarfagreiningu og unnið það var unnið bara mjög vel og niðurstaðan að samhljómur þá uppbyggingu sem á að fara í og náttúrulega nú þegar hafin. Við sjáum strax merkin það bara rosalega vel að því öllu staði og hér var náttúrulega útboð upp á kjörtímabilið á þjónustubyggingu sem bárust engin tilboð í en svona eftir á að hyggja þá mögulega hefði það verið þungt fyrir sveitarfélagið að takast á við það verkefni og allt annað að því við vitum náttúrulega við fengum ýmis verkefni, viðhaldsverkefni í fangið sem voru einfaldlega upphaflega ekki á áætlun og við reiknuðum ekki með sem þurftum þá að taka með reikningin í okkar framkvæmda áætlunum. Sem dæmi má nefna Kvíslaskóla sem ég veit ekki betur en að fór langleiðin upp í 2 milljarða það verkefni en á móti kemur náttúrulega fáum við svo til nýjan skóla, nýtt húsnæði sem náttúrulega er mjög jákvætt fyrir nemendur og kennara sem þar starfa. Svo þykir mér svolítið áhugavert að D-listi tala ósjálfbæra fjárhagsáætlun, bólgna fjárfestingaráætlun og svo framvegis. Þegar flestar þær tillögur sem koma frá þeim snúa einmitt að því að auka kostnað. Þannig að þá spyr ég í rauninni bara að þær aðhaldstillögur sem eru svona aðkallandi, hvar þær eru í tillögum í þessari fjárhagsáætlun minni. En við vitum það náttúrulega bara að við höfum þurft að fjárfesta, það hefur ekkert verið neitt val það hefur bara verið uppsafnað og við höfum reynt að gera það óforgangsraða eins og bara við höfum mögulega geta gert og reynt að gera það eftir bestu getu og ég tel okkur að við tekist mjög vel til og þessi fjárhagsáætlun ber klárlega merki þess. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi, fleiri sem óskar eftir að taka til máls. Bæjarfulltrúi Hallakanín gerðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég er svona eitt af mikilvægum málefnum var samningarnir út af Skálatúni eða Farsældatúni og mér þótti miður að heyra það í ræðu bæjarfulltrúa Ásgeirs Sveinssonar. Það hefði nú lítið gerst og hvað má vænta og annað. Ég vona ég sé að fara með rétt, allavega kom svona að það er ekkert að gerast þar og annað. Lítið að frétta. Lítið að frétta, ok. En ég ætla allavega mér langar aðeins að vekja athygli. Mér langar að biðja ykkur að fara til sumarsins 2022. Það var þegar við vorum að taka við og fyrstu verkefnin okkar í þessum meirihluta var að sitja hérna fund eftir fund, finna út hvað væri hægt að gera því á þessu fallega stað voru íbúar sem hafa búið hérna frá því voru 7 ára og eru núna 70 eitthvað ára í dag og jafnvel frá 50 eitthvað upp í 70 ára og við stóðum fram fyrir því hvað á að gera. Allt í hnút, búið að vera allt í hnút í þó nokkur ár, ekki náð samkomulag og við stóðum frammi fyrir því, við þurftum að taka, og ég ætla ekki að tala tölur hérna, gríðarlega margar milljónir á okkur
sem við hefðum bara örugglega ekki getað framkvæmt neitt og stóðum frammi fyrir því að sjá reksturinn, sjá þessa góðu íbúa þarna með þar sem voru sko milljónir í mínus á hverjum einasta mánuði. Nú erum við svo farsællega búin að ná að reka þetta Skálatún eða nú sem heitir Farsældatún í 3 eða 4 ár. Ég man ekki alveg, 3 ár. Og ég held auðvitað, og við höfum heyrt á fundum, að það voru alls konar hindranir. En það er búið að yfirstíga þessar hindranir. Og nota bene, við gerðum samning við ríkið. Við funduðum og ríkisstjórnin þá kom á móts við okkur. Þegar við erum í þessu svolítið lík sólheimum. Þar segja, þetta voru ekki bara, þóttir allir íbúar á Skálatúni eða Farsældatúni eru íbúar Mosfellsbæjar, en þeir voru kannski bjuggu á Egilsstöðum og Húsavík og annars staðar. Það var bara öðruvísi þá. Og fyrir mér, ég er með svona bók þar sem ég er með gleðilegustu sem við höfum notað og geta gert á þessu kjörtímabili og þetta er eitt af því. Þannig að mér þykir rosalega miður að heyra að það er ekkert að frétta. Jú, við náðum samningum. Við náðum því að íbúarnir finna ekkert fyrir því, þó svo að þeir sem höfðu verið að reka og sjá þá eru farnir og við þurftum ekki að taka neitt við neinum milljónum og mörgum milljónum. Og bara svo það sé sagt að samningarnir voru þannig að við fáum borga í hverju mánuði fyrir að sjá þau. En auðvitað þurfum við að leggja ýmislegt til. En svo er það eitt og ég tek undir það að ég vona svo sannarlega og við höfum svo sannarlega verið að reyna að dreifa fræjum hvað þetta er mikilvægt ekki bara fyrir Mosfellsbæ. Að Farsældartún og öll farsældin sem bara ég verð að nefna fyrrverandi ráðherra, Ásmund Einar Daðason, sko vann með hjartanu að gera þetta að veruleika, að þetta er ekki bara fyrir Mosfellsbæ, þetta er fyrir landið allt. Hugsið ykkur farsældina að maður þurfi bara að fara á einn stað þar sem margföldunar áhrifin og krafturinn kemur þvílíkt fram þegar allir vinna svona saman. Og ég ætla líka að segja eitt og ég ætla bara að segja það hér. Ég veit ekki hvort ég hef sagt það áður svona uppátt. Þetta hefði ekki gerst nema út af því að bæjarstjórinn okkar, þessi kona, Regína Ásvaldsdóttir, er bæjarstjórinn okkar. Við hefðum ekki náð samningum nema út af hún var hérna og Ásmundi Einari Daðasyni. Og ég segi bara við Ásmund Einar og Regínu takk og þetta verður einhvern tímann að veruleika. En ég vona og ég tek undir, ég vona að það gerist sem fyrst. Út af því þetta skiptir samfélaginu okkar máli og ég segi bara áfram gakk og hlakka til að sjá þegar verða byggingakranar þarna og þetta verður gert samfélaginu til heilla. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Bæjarfulltrúi Ásgeir, gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúa kemur upp undir sama lið fjárhagsáætlun 2026 síðari umræða. Ég ætla nú ekki að eyða mörgum orðum í að svara það sem að mér var svarað en samt aðeins. Ég er kannski orðinn smitaður af því að vera að tala önnur sveitarfélög. Ég hef sagt það og segi það að við erum ekki að reka önnur sveitarfélög, við erum að reka. Það er í þessari samlíkingu minni þar sem ég var að bera saman reksturinn, að þá var ég að tala um það að fyrst og fremst að munurinn á okkar sveitarfélagi og þeim sem ég var að nefna, það var það til dæmis, ef við tökum að því að Hafnarfjörður var sérstaklega nefndur hérna, þau hafa staðið í mjög miklum aðhaldsskrefum eftir fjárhagslegar hremmingar undanfarin ár og hefur sem betur. Og það sem ég var að tala um bæði til rekstur og annað, það sem ég nefndi var það að skuldir þessara sveitarfélaga hafa verið að lækka, það er staðreynd, og gjöld á íbúa hafa líka verið að lækka miklu meira en hér. Það er það sem ég var að telja fram. Það er alveg rétt að þau eru líka með aðhluta í
einskiptistekjum eins og við og það er ekkert betra hjá þeim heldur en okkur. En munurinn er sá að þau eru þó að ná að lækka bæði skuldir og skuldaviðmið og síðan gjöld umfram það sem gert í Mosfellsbæ. Það er það sem ég var að tala um. Varðandi skuldaviðmiðin, mér minnir ég hef sagt að það hefði verið 94% 2024. Þetta er hérna í fína grafinu í greinargerðinni sem fylgir með fjárhagsáætluninni sem ég var að hrósa á hann. Þar kemur fram að 2024 að A-hlutana var 94%, 97% 2025, 100% 2026, 101% 2027, 101% 2028 og síðan á að fara að lækka 2029. Þannig að þetta er á leiðinni eins og ég talaði um. Þannig að það er bara hérna í grafinu. Þannig að við þurfum ekkert að fara í grafgötur með það. Farsældartún, sérstaklega nefna það þá, enda á því í rauninni. Halla Karen bæjarfulltrúi og vinkona minn yfir því að ég skyldi nefna Farsældartún. Ég sagði því í mínu máli að það hefur verið mjög ánægjulegt að það náðust samningar það að taka yfir reksturinn og það var svo sannarlega ánægjulegt þannig að ég veit hvað bæði starfsfólk hér í Mosfellsbæ og starfsfólk Skálatúns og stjórnir þar og fyrrverandi bæjarstjóri voru búin að leggja mikið á sig á þessu samning. Þannig að það var mjög ánægjulegt að það skyldi nást. Það sem ég var að segja, það er lítið að frétta af þeirri uppbyggingu sem átti að fara þar. Það er eiginlega ekkert að frétta því og það er það sem ég vegna þess að ástandi hefur nú ekki lag. Ekkert sem hefur komið inn hér varðandi mögulega breytingar á skipulagi og öðru. Þegar þessi samningur var gerður, þá áttum við þegar kæmi að þessu samningi vegna þess að ríkisstjórn því að þetta væri algjörlega skothelt fyrir okkur. Það var nefnilega þannig að það var svo skrítið það var svo skrítið andrúmsloft í kringum þessa samninga vegna Framsóknarflokkurinn sem þennan risastóra samning. Það var engin eining það í ríkisstjórninni og enda þegar kom að undirskriftum og öðru þá var fjármálaráðherra hvergi sjáanlegur til þess að skrifa undir sem hefði nú kannski verið líka eðlilegt. Þannig að ég hafði áhyggjur af þeim málsins frá upphafi og við vorum sannfærð það og ég treysti því 110% að við höfum bæði með belti og axlabönd hvað þetta varðar, en það er akkúrat ekkert að frétta af þessu máli. Og það er kannski það sem við getum verið leið yfir og við sjáum engar áætlanir þetta hjá núverandi ríkisstjórn og það er ekki spurning að núverandi fulltrúar meirihlutans sem eiga fulltrúa í ríkisstjórninni, Samfylkingar og Viðreisnar, að þeir kannski spyrja hvað sé að frétta af uppbyggingu á Farsældartún. Vegna þess að við viljum fá að vita hvernig gengur þetta og hvar er þetta statt í skipulaginu og í þeim fjárhagsáætlun sem að ná núna langt fram í tímann og við sjáum ekkert þetta. Það er það sem ég var að ræða ekki að tala um. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi, fleiri sem óskildir að taka til máls, bæjarfulltrúi Dagný, gjörðu svo vel. Forseti, nú ætlum bara að setja gleraun. Við fengum nú svona smá lestur frá henni frá bæjarfulltrúa Lofís og það er bara allt í lagi. Ég er manneskja til að viðurkenna mistök og gera það í fúslega og ég bara vísa það skjal sem bæjarfulltrúi Ásgerði sýndi hérna en ég misreiti 8 í staðinn fyrir 9. Þannig að það liggja nú bara mistökin. En hvað var leikskólamálin? Að það er fullkomlega meðvitað það að leikskólagjöld í Mosfellsbæ með þau lægstu á landinu. Og ég hvet fólk til að hlusta það sem ræddi hérna við þessa í sömu aðstæðu fyrir ári síðan og sérstaklega kannski í bæjarfulltrúa Lofísu að þar kom inn á það söguskýringu af hverju gjöldin með þessum hætti sem veru og þetta bara svo að segja sjálf frá að fatta hvora eða þannig hvet ykkur að hlusta á hana. En það er staðreynd sem megum við gera lítið úr að aðstæða fólks er mismunandi og þótt ég geti tekið með einhverja krónur í hækkun á leikskólagjaldi hverju mánuði þá geta það bara ekki allir. Þannig við þurfum líka aðeins að passa okkur á því. Takk fyrir.
Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls? Svo tel ég ekki vera og þá lít ég svo á að umræðum fjárhagsáætlunina eins og hún lögð fyrir fundinn að þeim umræðum sé lokið og þá erum við komin að umræðum breytingatillögur og þá gef ég hér fyrst bæjarfulltrúa Ásgeiri orðið til að fara yfir breytingatillögur D-lista sem lagðar voru fram hér við fyrri umræðu. Bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, það er óskað eftir fundalífi, verðum við því. Og þá haldum við áfram fundi og ég gef bæjarfulltrúa Ásgeiri hér orðið til að fara yfir tillögur D-lista. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúi Ásgeir. Já, ég ætla að fara hérna yfir tillögur D-lista varðandi breytingar á þessari fjárhagsáætlun sem er núna í síðari umræðu. Og við erum að leggja hér fram 7 tillögur og ég ætla að fá að lesa þær með leyfi forseta. Tillaga 1 lagt til að fjölga verði stöðugildum við félagsmiðstöðina Bólið og fundin lausn á viðeigandi húsnæði fyrir Bólið í Lágafellsskóla. Örstutt greinargerð með henni. Í Bólinu er boðið upp á fjölbreytta dagskrá ásamt klúbbastarfsemi þar sem flestir geta fundið eitthvað við sitt hæfi. Bólið gegnir einnig mikilvægu forvarnarhlutverki, mikil og aukin aðsóknir í starfsemi Bólsins og nú er svo komið að ekki er hægt að taka við fleiri einstaklingum þar inn. Til þess að annað aukinni eftirspurn er nauðsynlegt að fjölga stöðugildum ásamt því að finna lausn viðeigandi húsnæðis fyrir Bólið í Lágafellsskóla. Við gerum ekki í okkar tillögu ráð fyrir að þetta verði 1 stöðugildi eða 2 stöðugildi eða 3 stöðugildi. Þetta getur legið í því að það væri hægt að taka á móti fleiri einstaklingum þarna og útvikla starfsemina með því að þetta væri kannski 3, mögulega 30% stöðugildi eða í nefn. Þannig að við látum sérfræðingunum í rekstrinum á Bólinu í að finna lausn á því að það fæst auki fjármagn til þess að fjölga þarna stöðugildum. Nú, tillaga 2, það er að unnið verði að gera deiliskipulags eldri hverfa Mosfellsbæjar. Þetta er tillaga sem við lögðum fram hér fyrr á kjörtímabilinu, fyrra ef ég man rétt við fjárhagsáætlun. Og hér er lagt til að það verði aukið fjármagn í að vinna að gera deiliskipulags fyrir eldri hverfi Mosfellsbæjar á árinu 2026. Þetta er verkefni sem er brýnt að fara í og eins og við höfum rætt áður þá mun þetta taka tíma. Þetta er ekki eitthvað sem gerist á einu vettvangi en þetta er eitthvað sem myndi spara tíma, vinnu og auka þjónustu við íbúa verulega. Þannig að þetta er þá líka eitt af því sem við segjum við skulum byrja á þessu
Síðan hægt að vinna þetta eins hratt og bara hægt en allavega að vinnan byrji. Hún hófst við þetta verkefni á síðasta kjörtímabili, eða hvort það var í byrjun þessa, og það mikilvægt að klára þessa vinnu vegna þess að eins og kom fram áður að þá sparar þetta bæði þjónustu, við sparar þetta bæði peningavinnu og auki þjónustu við unglinga. Tillaga númer 3, það líka gamall kunningi, unnið verið að stofnum hugverka nýsköpunar smiðju í Mosfellsbæ. Þetta hét Fab Lab smiðja í fyrri tillögum sem við höfum lagt fram í fjárhagsáætlun, og þetta hét Fab Lab smiðja í öllum stefnuskrám allra flokka fyrir síðustu kosningar. En það var meira áhugi fyrir þessu þá heldur en hefur síðan verið á kjörtímabilinu. Við leggjum til að það verði sett í gang vinna við að koma á stofn hugverka nýsköpunarsmiðju sem styður við framsetta atvinnustefnu í Mosfellsbæ. Farið verði í vinnunum við að kynna verkefni fyrir fyrirtækjum í Mosfellsbæ sem myndu vera þátttakendur í verkefninu og gætu komið að því á fjölbreyttan og ólíkan hátt eða með beinni þátttöku og eða styrkinn. Þannig að við erum búin að milda þetta, vegna þess að það var hér á síðastu fjárhagsáætlun talaði að skoða að setja á stofn einhvers konar svona míniútgáfa af Fab Labi, en það bólar ekkert á því, þannig að við ætlum að koma aftur með þessa tillögu og sjá hvort að þetta ekki eitthvað líka sem við getum sett af stað, og það hægt að byrja hægt, fá kannski 1 eða 2 fyrirtæki til þess að taka þátt. Það áhugi fyrir því, þannig að endilega látum reyna á þetta. Þetta ekkert nema jákvætt. Síðan til úthlutun á lóðum í nýju deiliskipulagi Hesthúsahverfis. Þetta mál sem ég nefndi aðeins áðan í ræðunni hjá mér. Lagt til að úthlutun lóða í Hesthúsahverfinu nýju deiliskipulagi Hesthúsahverfis verði framkvæmd sem fyrst. Taka þar ákvörðun lágmarksverð lóða með tilliti til kostnaðar vegna gatnagerðar og kostnaðar við lagnir og ákveða hvernig lóðum verður úthlutað. Útboðið að vera með þeim hætti og skilyrðum að tilboðinu lóðirnir að dekka þann kostnað sem hlýst af nauðsynlegum gatna- og lagnaframkvæmdum sem nauðsynlegt að ráðast í við stækkun skipulagsins. Það ekki að fara mikið nánar í þetta, en þetta líka mál sem að bara, allavega mér finnst að við ættum bara að drífa í og afgreiða það þá gagnvart þeim hagaðilum sem þarna við eiga hlut að máli, að þetta einu verkefninu. Tillaga númer 5, lækkun fasteignaskatts á atvinnuhúsnæði. Lagt til að fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði í Mosfellsbæ verði lækkaðir til þess að vinna á móti þeim miklu hækkunum á fasteignaskatti sem hefur orðið á atvinnuhúsnæði á þessu kjörtímabili. Í Mosfellsbæ á að hækka mikið undanfarin 3 ár, mun meira en í öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu, eins og tölur sýna vegna mikillar hækkunar á fasteignamati. Mosfellsbær í samkeppni við önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu að laða til sín ný fyrirtæki og öll skattlagning skiptir miklu máli svo að bærinn sé samkeppnishæfur. Það hefur gengið illa að fylla þau lausu atvinnuhúsnæði sem til leigu í Mosfellsbæ, eins og til dæmis Húnakrika, og hafi lægri álögur myndu væntanlega hjálpa til í þeim málum. Það mjög einfalt reikningsdæmi að ef okkur tekst ekki að fylla þau atvinnurými sem nú þegar eru í bænum, og við erum núna komin að stað með atvinnusvæði niður á Blikastaðaland, reikningsdæmi að það mun ekki skila miklum tekjum í kassan, þannig að við þurfum að vera samkeppnishæf. Það er mikil ferð á flutningar á fyrirtækjum, sérstaklega úr Reykjavík, og við þurfum að passa að tapa ekki þeirri samkeppnissveitarfélaga í kraganum. Nú tillaga númer 6, það er hækkun leikskóla. Við erum ekki að leggja til hækkunina, það er meirihlutinn sem að leggja hana til, eins og hefur komið fram ítarlega hér í málflutningi fólks í dag. Við leggjum til að boðuð hækkun leikskólagjalda verði framkvæmd í 2 áföngum til að koma til móts við foreldra þar sem að ræða hækkun langt umfram aðrar gjaldskrárhækkanir. Við leggjum til að hækkun áramót verði 3,5% eins og aðrar hækkanir og boðaður síðari hluti hækkunarinnar verði tekinn til endurskoðunar í júní 2026. Þannig að það verði þá vísitöluhækkun á leikskólagjöldum áramót og síðan verði það hlutverk nýrrar bæjarstjórnar að taka ákvörðun hvort að það verði framfylgt á síðari hluta hækkunina sem er boðaður í þessari fjárhagsáætlun. Síðan tillaga númer 7 tillögum. Við leggjum til að endurskoða verði framkvæmdaáætlunin fyrir árið 2026 og forgangsröðun sem í henni til þess að finna leiðir til þess að fjármagna þessar tillögur.
sem að eru kannski ekki mjög kostnaðarsamar á okkar mati og það eru nokkra leiðir sem að væri hægt að skoða til þess að hérna geta klofið þennan kostnað. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi og þá munum við opna fyrir mælendaskrá þessar tillögur eina í einu og einhver sem óskar eftir að taka til máls fyrstu tillögu D1 bæjarfulltrúi Anna Sigríður, gjörðu svo vel. Já, ég tek til máls undir tillögu D1 frá Sjálfstæðisflokknum, fjölgun stöðugilda við bólið, lagt til að fjölga þeirri stöðugildum við félagsmiðstöðina á bólið og fundu lausn á viðeigandi húsnæði fyrir bólið í Lágholtsskóla. Hérna stöndum við frammi fyrir ófjármagnaðri útgjaldatillögu. Hvert stöðugildi, það kemur fram í umsögn, kostar 13,6 milljónir. Það er ekki ljóst að þessari tillögu hversu mörg stöðugildi er verið að tala að fjölga og ég vil nefna og halda því til haga að það hefur fjármuni til rekstrarbólsins hafa farið hækkandi og frá árinu 2022 þá hefur hækkunin verið 35 milljónir og stöðugildum fjölgað 1,2. Þannig hægt og bítandi hefur verið að bæta í. En það er náttúrulega þannig og við erum örugglega sammála það að félagsmiðstöðvar skipta alveg gríðarlega miklu máli í okkar samfélagi og það er mikilvægt að tryggja að þjónustuna sé í samræmi við þarfir og þróun í nútíma samfélagi. Þess vegna vill meirihlutinn leggja til þá málsmeðferðartillögu að stjórnsýslunni verði falið að taka skipulag og þjónustu félagsmiðstöðvarinnar bólsins til skoðunar með það að markmiði að meta mögulega þörf á endurskipulagningu og eða einhverjum breytingum. Og þá teljum við mikilvægt að helstu hagaðilar, börn og ungmenni og starfsfólk félagsmiðstöðvarinnar komi að þeirri skoðun. Þannig að meirihlutinn leggur til að tillögu D-lista verði vísað inn í þessa vinnu. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Hér er komin fram málsmeðferðartillaga þessa tillögu D-lista, tillögu D1 og venju samkvæmt þá eru málsmeðferðartillögur teknar fyrir án umræðu og umræðu þá tæknilega séð lokið þessa breytingatillögu. Það er óskað eftir fundarhlé.
Þá höldum við áfram þessum bæjarstjórnarfundi þar sem til umræðu og afgreiðslu er fjárhagsáætlun, síðari umræða og breytingatillögur og hér er komin fram málsmeðferðartillaga frá meirihluta fyrir málsmeðferð á tillögu D1 og tillagan er svo hljóðandi: lagt er til að stjórnsýslunni verði falið að taka skipulag og þjónustu félagsmiðstöðvarinnar til skoðunar með það að markmiði að meta mögulega þörf á endurskipulagningu og eða með einhverjum breytingum. Mikilvægt er að helstu hagaðilar, börn, ungmenni og starfsfólk félagsmiðstöðvarinnar komi að þessari skoðun. Og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja þessa málsmeðferðartillögu að gefa merki. Það sýnist mér samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir. Þá er opið fyrir mælendaskrá aðra tillögu D-lista, tillögu D2 í fylgigögnum. Einhver sem óskar eftir að taka til máls þá tillögu. Svo tel ég ekki vera og verður hún þá tekin til afgreiðslu ásamt öðrum tillögum hér, breytingatillögum hér á eftir. Og þá er opið fyrir mælendaskrá tillögu D3 og einhver sem óskar eftir að taka til máls þá tillögu. Tillagan snýr að stofnun hugverka og eða nýsköpunarsmiðju í Mosfellsbæ. Enginn óskar eftir að taka til máls þá tillögu og verður hún þá tekin til afgreiðslu hér á eftir. Þá er það tillaga D4, úthlutun lóða í nýju deiliskipulagi hesthúsahverfisins og það er opið fyrir mælendaskrá þá tillögu. Einhver sem óskar eftir að taka til máls hana. Bæjarfulltrúi Halla Karin, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég er komin hérna upp fyrir tillögu á D-lista, fjórðu tillögu, úthlutun lóða í nýju deiliskipulagi hesthúsahverfisins. Í fyrirliggjandi umsögn hjá stjórnsýslunni tillöguna kemur fram að gert hafi verið svona gróft kostnaðarmat sem sýnir að kostnaður innviða við að gera umræddar lóðir, eins og hefur komið fram hérna áður í dag, byggingahæfar sé hár og óvissa hvort gatnagerðartekjur standi undir þeim kostnaði. Þá kemur einnig fram að skoða þurfi hvort lagaleg heimild sé fyrir því að skilyrða úthlutun lóða þannig að allar séu seldar í einu lagi. Og þegar við vorum að fara yfir þetta og skoða þessa tillögu frá ykkur D-listanum, að þá erum við sammála það meirihlutinn að við leggjum til að vera með málsmeðferðartillögu og vísa þessu til lögfræðilega skoðunar innan stjórnsýslunnar. Það er okkar tillaga, málsmeðferðartillaga, til að athuga hvernig það er hægt að gera þetta svo að bæjarsjóður eða bæjarfélagi þurfi ekki að bera neitt kostnað þessu en ef einhver vill kaupa þetta á því verði sem þetta kostar og skoða hvort það megi setja þessar 3 lóðir í eina eða hvernig það er bara að skoða það svona. Það er málsmeðferðartillaga. Nú er komin fram málsmeðferðartillaga líkt og í tillögu 1. Það er venju samkvæmt tekið fyrir án umræðu og tillagan er þá svohljóðandi: meirihluti B, C og S-lista leggur til að tillögunni verði vísað til lögfræðilegrar skoðunar inn í stjórnsýsluna og þá tökum við málsmeðferðartillöguna til afgreiðslu. Ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja þessa málsmeðferðartillögu að gefa merki. Það eru 7, einhver á móti.
Einn, tveir á móti. Það er óskað eftir fundarhlé. Þá höldum við áfram og hér er þá til afgreiðslu málsmeðferðartillaga tillögu D4, tillögu frá D-lista úthlutun lóða í nýju deiliskipulagi Hesthúsahverfisins og það er málsmeðferðartillagan sem kveður á að vísa tillögunni til lögfræðilegrar skoðunar inn í stjórnsýsluna og við endurtökum hér atkvæðagreiðslu málsmeðferðartillöguna svo allt sé nú á hreinu og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja þessa málsmeðferðartillögu að gefa merki. Það eru 7, þeir sem á móti kunna að vera. Það eru 2 atkvæði og þá 2 hjásetur. Já, það eru, já, og það þarf ég að tiltaka uppátt. Það er bæjarfulltrúi Brynja og bæjarfulltrúi Rúnar Bragi sitja hjá og bæjarfulltrúi Helga og bæjarfulltrúi Ásgeir greiða atkvæði á móti. Þá allt skýrt. Takk fyrir það. Þá erum við komin að tillögu D-lista, tillögu D5 lækkun fasteignaskatts á atvinnuhúsnæði. Það er þá opið fyrir umræðu þá tillögu. Ef einhver óskar eftir til máls. Enginn kveður sér hljóðs þá tillögu og tillagan verður þá tekin til afgreiðslu hér á eftir. Og 7. tillaga D-lista, tillaga D6 hækkun leikskólagjalda. Hún er þá opin fyrir umræðu. Einhver sem óskar eftir að taka til máls þá tillögu. Svo er ekki og tillagan verður þá tekin til afgreiðslu hér á eftir. Þá er það 7. og síðasta tillaga D-lista, breytingartillaga, tekjur á móti tillögum og sú tillaga er opin fyrir umræðu. Einhver sem óskar eftir að taka til máls hana. Svo er ekki og verður hún þá afgreidd hér síðar á fundinum. Þá er umræðum lokið breytingartillögur D-lista og þá gef ég bæjarfulltrúa Dagnýju orðið til að fara hér yfir breytingartillögur L-lista sem lagðar voru fram hér á milli umræðina. Gjörðu svo vel.
Virðulegur forseti, ég ætla hér aðeins að fara yfir þær 2 tillögur sem við ákváðum að leggja til hérna til fjárhagsáætlunar og við ákváðum að vera bara svolítið praktísk. Fyrri tillagan sú að Mosfellsbær niðurgreiði strætókostnað fyrir 12 til 17 ára ungmenni og við leggjum til að ungmenni með lögheimili í Mosfellsbæ eigi þess kost á sækja um styrk til sveitarfélagsins eða fá afslátt gegnum kaup á kortinu gegnum heimasíðu Strætó. Útfærslan gæti verið með þeim hætti, svona sem hugmynd, að sveitarfélagið veitti 20% afslátt á strætókortinu fyrir ungmenni. Árskortið kostar 56.000, þannig að 20% afsláttur þá 11.200 krónur. Og ef að við gefum okkur 70 börn nýti þetta sér til, eða fjölskyldur nýti sér þetta, þá væri kostnaður sveitarfélagsins 784.000 krónur. Það var hægt að innleiða þetta í skrefum, væri kannski hægt að byrja á þeim sem yngst eru. Markmiðið að hvetja mosfellsk ungmenni til að nýta sér almenningssamgöngur og í leiðinni að búa til framtíðar notendur að almenningssamgöngum. En það hagur okkar, það hagur Strætó og það líka hagur heimilanna. Að það sé hægt að sveitarfélagið koma aðeins til móts við heimilin. Við erum, eins og hefur komið hérna fram, ungt samfélag með mikið af börnum og það léttir á heimilunum ef það þarf að kaupa 2, 3 eða 4 kort á ári. Það munar nú allt. Og okkur finnst mikilvægt að hvetja unga fólkið til að þjálfast upp í það að nýta sér almenningssamgöngur og það léttir líka á skutli heimilanna, það léttir umferðinni kringum varmásvæðið á álagstímum. En okkur finnst þetta bara svona samfélagslega gott verkefni. Svo það annað og það að göngustígur sem liggur á milli Dælustöðavegar og Reykjabyggðar, hann verði upplýstur. Þetta göngustígur sem innan Reykjahverfis og utan almennrar götulýsingar og hann dimmur og í svona ástandi þessu veðfari eins og núna, þá hann mjög dimmur og þegar það hálka að þá hann, getur bara hreinlegur hættulegur yfirferðar og var það núna síðast bara síðustu helgi. Það náttúrulega ekki, eins og við vitum, þannig erum við ekki að moka göngustíginn nema svona helstu og það vont að labba þar sem maður sér ekki neitt. Við erum með annar stíg í hverfinu sem liggur fyrir neðan Grenibyggð. Hann lýstur upp með 4 ljósastörum og það munar mjög mikið að sjá hvar maður að labba og hvar hálkan liggur. Við viljum bara leggja það til að þessar tillögur vísa til umhverfisins til skoðunar og kostnaðargreiningar. Það svona okkar hugmynd. Við erum búin að lýsa upp til dæmis reiðstíginn í kringum flugvallarhringinn og sú framkvæmd er mikill að bóta fyrir reiðmenn og núna værum við það kannski aðeins að horfa inn á þá sem að gangandi eru á 2 fótum og við erum nú heilsueflandi samfélag. Þannig að þetta svona okkar tillaga. Það má líka bæta því við að við erum búin að vera í þeirri stöðu haust upp í Reykjahverfi að það engin götulýsing við Dælustöðaveg og hefur ekki verið vegna framkvæmda. Þá bara óbáslega dimmt á þessum stöðum og það núna á svona dimmum mótnana þá þetta ekki gott. Þannig að þetta á svona okkar tillögur. Takk fyrir. Takk fyrir það, bæjarfulltrúi. Þá höfum við sama háttinn á og með tillögur D-lista og opnum þá fyrir umræðu hvora tillögu fyrir sig. Og þetta þá tillaga 1 að Mosfellsbær niðurgreiði strætókort fyrir 12 til 17 ára ungmenni. Einhver sem óskar eftir að taka til máls þá tillögu? Svo ekki og tillagan verður þá tekin til afgreiðslu hér á eftir. Og þá opið fyrir umræður tillögu L2. Göngustígur á milli Dælustöðavegar og Reykjabyggðar verði upplýstur og sú breytingartillaga þá opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá tillögu og tillagan verður þá afgreidd hér á eftir. Þá umræðum lokið tillögur L-lista og það þá komið að tillögu sem bæjarstjóri kynnti hér í upphafsræðu sinni sem snýr að hitaveitu
Mosfellsbæjar. Bæjarstjóri, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það lagt til að breyting verði á gjaldskrá hitaveitu Mosfellsbæjar þannig að afnot af heitu vatni hækki 7% en ekki 3,5% eins og lagt var til við fyrri umræðu til að endurspegla hækkun og gjaldskrá veitna en aðrir liðir þá hækka 3,5% eins og lagt var til. Við fyrri umræðu fjárhagsáætlunar var lagt til að gjaldskrá fyrir hitaveitu Mosfellsbæjar myndi hækka 3,5% líkt og aðrar gjaldskrár sveitarfélagsins en Mosfellsbæ bárust upplýsingar 1. desember það að veitur myndi hækka gjaldskrána 7%. Og það leiðir til þess að innkaupaverð á vatni til Mosfellsbæjar hækkar umfram það sem að áður var ráð fyrir gert og við reiknum að það myndi kosta 15 milljónir og þess vegna leggjum við til að þessu verði mætt með því að gjaldskráin verði 7% eins og gjaldskrá veitna að hækka að hún hækki 7% og það í samræmi við gjaldskrár alls staðar á höfuðborgarsvæðinu nema vera skyldi Seltjarnarnes þar sem hún hækkar 10%. Takk. Takk fyrir, bæjarstjóri. Þá opið mælendaskrá þessa tillögu bæjarstjóra. Einhver sem óskar eftir að taka til máls hana. Svo tel ég ekki vera og telst umræðum hana þá lokið. Og þá komið að því að taka til afgreiðslu þær breytingatillögur sem fyrir fundinum liggja að undanskildum þeim tveim sem þegar hafa verið afgreiddar með málsmeðferðartillögum. Þá hér fyrsta breytingartillaga sem til afgreiðslu kemur þá tillaga 2 frá D-lista. Unnið verði að gerð deiliskipulags eldri hverfa Mosfellsbæjar og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja þessa tillögu að gefa merki. Það eru 5 atkvæði D- og E-lista og þeir sem á móti kunna vera. Það eru 6 atkvæði frá BS og C-lista. Já, bæjarfulltrúi Sævar óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu. Bæjarfulltrúar, eins og kemur fram í umsókn stjórnsýslunnar þá liggur fyrir að vinna við deiliskipulag eldri hverfa hafi ekki hafist á síðasta kjörtímabili. Þar af leiðandi hefur engin eiginleg vinna verið stöðvuð á yfirstandandi kjörtímabili. Það hefur þó átt sér vinna stað á yfirstandandi kjörtímabili við deiliskipulag Flugumýrar sem partur af eldri hverfi sem á húsakönnun og verndarsvæði fyrir Álfaskvos. Þau verkefni voru mjög umfangsmikil hvað varðar bæði tímalengd og umfang. Og í umsögninni eru færri rök fyrir ávinningur af því að deiliskipulagi eldri hverfi verði hugsanlega ekki eins mikil og talið ásamt því að gerð hvers deiliskipulags jafnan afar kostnaðarsöm og tímafrek. Þannig að já. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Og forseti hefur ekki fengið merki fleiri sem ætla að gera grein. Svo já, tillagan þá felld í samræmi við það sem hefur áður komið fram. Þá það tillaga 3 frá D-lista. Unnið verði að stofnun hugverka eða nýsköpunarsmiðju í Mosfellsbæ. Og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja þessa breytingartillögu að gefa merki. Það eru 5 atkvæði D- og E-lista, þeir sem á móti kunna vera. Það eru 6 atkvæði BS og C-lista. Og bæjarfulltrúi Sævar óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu. Lista sinn. Forseti, bæjarfulltrúar. Fyrir atkvæði í tillögu 3 á D-lista.
Eins og segir í umsókn stjórnsýslunnar var tillaga stofnun nýsköpunarsmiðju í bókasafni Mosfellsbæjar tekin fyrir í bæjarráði 24. nóvember 2024 með vísun frá atvinnu- og nýsköpunarnefnd. Töluverð vinna fór í það hjá atvinnu- og nýsköpunarnefnd á sínum tíma að vega og meta kosti og galla, umfang og hugsanlega staðsetningu fyrir slíka smiðju. Ljóst að umtalsverður kostnaður, bæði stofnkostnaður og rekstrarkostnaður, felst í stofnun slíkrar smiðju og einnig kom í ljós við skoðun og sambærilegri starfsemi að mikilvægasti þátturinn í rekstri hennar starfsmaður með þekking á notkun tækjanna fremur heldur en tæki og húsnæði. Sama skoðun kom fram í óformlegri könnun á meðal skólastjórnenda í Mosfellsbæ. Það má benda á að sumir af grunnskólabæjarins eru vel að tækjum búnir og geta boðið nemendum og kennurum upp á að nýta aðstöðu sem hluta af daglegu kennslustarfi þar sem að þessi helsti tækjakostur er í boði. Verkefnin hefur því verið skoðað vel að hálfu eða svona sérstaklega að hálfu atvinnu- og nýsköpunarnefndar en það í uppsetningu á slíkri smiðju hefur ekki verið í forgangi hjá núverandi meirihluta. Önnur verkefni hafa verið ofan á og niðurstaða meirihlutans er að það sé ekki knýjandi að setja á stofn slíka hugverka nýsköpunarsmiðju og hafna tillögum. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Ekki hafa fleiri bæjarfulltrúar gefið merki undir atkvæðagreiðslunni. Tillagan er felld í samræmi við atkvæðagreiðslu. Og þá er komið að greiðslu D5 lækkun fasteignaskatts á atvinnuhúsnæði og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja þá breytingartillögu að gefa merki. Það eru 5 atkvæði D og L-lista og þau sem á móti kunna vera. Það eru 6 atkvæði DS og C-lista. Bæjarfulltrúi Sævar óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu. Forseti bæjarfulltrúar, það til að 5 frá D-lista, lækkun fasteignaskatts á atvinnuhúsnæði. Í tillögunni er lagt fram að fasteignaskattur á atvinnuhúsnæði í Mosfellsbæ verði lækkaður til að vinna á móti þeim miklu hækkunum af fasteignaskatti sem orðið hefur á atvinnuhúsnæði á þessu kjörtímabili. Staðreyndin er sú, eins og kemur fram í umsögn, að undanfarið 10 ár hefur álagningarprósenta af fasteignaskatts lækkað úr 1,65% í 1,495% og aðrar álagningarprósentur fasteignagjalda á atvinnuhúsnæði hafa einnig lækkað. Heildar fasteignagjöld atvinnuhúsnæðis hafa því lækkað 8% á þessum 10 árum og síðasta fasteignaskattur á atvinnuhúsnæði lækkaður úr 1,52% í 1,495% í fjárhagsáætlun meirihlutans fyrir árið 2004. En vissulega þarf reglulega að skoða hvar Mosfellsbær stendur samanborið við nágrannasveitarfélög. Þrátt fyrir að höfuðborgarsvæðið sé eitt atvinnusvæði þá er mikilvægt að við séum samkeppnishæf til að geta laðið að okkur öflug fyrirtæki, sér í lagi í ljósi þeirra uppbyggingar sem eru átt í stað á nýjum atvinnusvæðum á borð við Korputún. Þannig að það er mikilvægt að þetta sé reglulega tekið til skoðunar en við höfum þessu að sinni. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ásgeir óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu. Forseti kemur að gera grein fyrir atkvæðinu varðandi breytingartillögu D5 frá D-lista lækkun fasteignaskatts á atvinnuhúsnæði. Það er rétt sem kemur fram í umfjöllun að síðustu 10 ár, nú hentar það að fara 10 ár eftir í tímann, hefur álagningarprósentu fasteignaskatt lækkað úr 1,65 í 1,495. Þær lækkanir voru mestmegnis á síðasta kjörtímabili og kjörtímabilinu þar á undan vegna þess að þá voru háar hækkanir á fasteignamati og það var brugðist við varðandi lækkun á fasteignagjöldum á prósentunni til atvinnuhúsnæðis og það er þetta nefnt hér að þetta hafi verið lækkað á árinu 2004. Það var í tíð þessa meirihluta en það er rétt, það var lækkað verulega í tíð síðasta meirihluta, síðustu 10 ár en
svo kemur akkurat það sem þetta snýst um. Þetta snýst ekki um hvað gerist fyrir 10 árum eða 5 árum. Þetta snýst um það að við erum að horfa á allt annað umhverfi hjá fyrirtækjum í dag, þar sem að allur höfðin þarf að flytja á næstu árum og þegar byrjað mikið þar og í Skeifinu og þar út af tilvonandi uppbyggingu. Þannig að aðstæðurnar varðandi að laða til sín fyrirtæki eru bara allt aðra heldur en fyrir 20 árum síðan. Hvað þá 10 árum? Það er það sem við erum að benda á, þess vegna segjum við, og Sævar kemur inn á það hér, bæjarfulltrúi, að við þurfum að vera samkeppnishæf. Það er það sem við erum akkurat að benda á. En það á ekki að gera þetta í bili. Hvenær á það að gera þetta? Fyrir ár eða 2 ár eða þegar öll fyrirtækin eru búin að ákveða að koma sér fyrir annars staðar. Þetta snýst um að bregðast við breyttum forsendum á markaðum. Það er það sem við erum að benda á. Og við erum með mikla hærri fasteignaskatt heldur en flest þessi sveitarfélög sem við erum að berjast við fyrir utan Reykjavík. Forseti vill minna bæjarfulltrúa á að þegar gerð er grein fyrir atkvæði þá er það aðeins til þess að koma með gera stuttlega grein fyrir því, ekki að fara í djúpa efnislega skýringu eða greiningu á málinu sem er að ræða. Þetta er á mati forseta var komið fram yfir það að flokkar sem stutt í þessum skilningi. Ekki eru fleiri sem hafa gefið merki að gera grein fyrir atkvæði undir þessari atkvæðagreiðslu og er tillagan felld í samræmi við atkvæðagreiðslu hér áðan. Þá er það tillaga D6 sem snýr að hækkun leikskólagjalda og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja þessa breytingatillögu D-lista að gefa merki. Það eru 4 atkvæði D-lista og þeir sem á móti kunna vera. Það eru 6 atkvæði B, C og S-lista og bæjarfulltrúi L-lista situr hjá. Bæjarfulltrúi Hallakarin óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, ég kem hérna upp til að gera grein fyrir atkvæðinu mínu í tillögu D6, hækkun leikskólagjalda, en í þeirri tillögu hjá Sjálfstæðisflokknum kemur fram að hækka skuli gjaldskrá 3,5% þann 1. janúar næstkomandi og síðan verði seinni hluti hækkunar tekinn til endurskoðunar í júní 2026. En eins og fram kemur í umsögn er ljóst að fjárhagsleg áhrif þess að hækka leikskólagjöld 3,5% í stað 9,5% líkt og lagt upp með í fyrirliggjandi fjárhagsáætlun leiðir til lækkunar tekna árið 2026 17 milljónir króna. Ef gjöld yrðu hækkuð í þrepum, eins og lagt til, 3,5 áramót og svo 5,8% í ágúst, svo heildarhækkun verði 9,5, þá leiðir það til að áætlaðar tekjur 2026 lækka 14,3 milljónir. Þannig að ég er að gera grein fyrir mínu atkvæði, af hverju við höfnum, og ég vil bara minna aftur á að 9,5% hækkun þýðir 2.900 krónur á mánuði og við erum áfram með langlægstu leikskólagjaldi. Takk fyrir bæjarfulltrúi Rúnar Bragi, gjörðu svo vel, geri grein fyrir atkvæði sínu. Bæjarstjóri, forseti, bæjarfulltrúar og aðrir gestir. Ég ætla að vera stuttorður. Ég kaus með því að gera þetta í áföngum, eins og við lögum til þess að hækka ekki umfram aðrar hækkanir sem við erum að gera. Við erum að horfa fram á launahækkanir upp á 3,5%, eins og við vitum, en hérna erum við að fara umfram það og aðrar hækkanir hér í Mosfellsbæ. En það sem ég langaði kannski að segja, því að ég ætla að vera stutt orðari, en í þessu blaði hérna, Mosfellingur, voru bæjarfulltrúar meirihlutans búin að skrifa í grein að þetta væri hækkað þetta sem að ræðir, en við erum hér núna að fara að samþykkja þessa hækkun.
Ég veit ekki hvort þetta má eða hvað, en mér fannst það bara fyrir mig að það sé búið að fjalla þetta í ræðuriti þegar við erum með tillögu að það tæknilega sé búið að neita þessu í greinaskrifum út á bæjarblaði. Þannig að mér finnst það ég veit ekki hvað ég segja, tónalegt eða hvað, en við erum okkur með breytingatillögu en það er búið að skrifa það í bæjarblaðinu Mosfellingi að þau ætla að neita. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Ekki eru fleiri sem hafa gefið merki gera grein fyrir atkvæði undir þessar atkvæðagreiðslu og tillagan felld í samræmi við handauppréttingu. Og þá hér tillaga 7 frá D-lista, tekjur á móti tillögum og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja þessa breytingatillögu að gefa merki. Það eru 4 atkvæði D-lista, þeir sem á móti kunna vera. Það eru 6 atkvæði B, C og S-lista og bæjarfulltrúi L-lista situr hjá. Takk fyrir, þá afgreiðslu breytingatillagna D-lista lokið. Bæjarfulltrúi Lovísa óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu. Hérna ég að koma þá undir D7. Ég geri grein fyrir atkvæði mínu á þann veg. Tillögu D-lista fela í sér aukin rekstrarkostnað og varanlega tekjulækkun, annars vegar launakostnaði vegna fjölgunar stöðugilda og hins vegar vegna lækkunar á fasteignaskatti á atvinnuhúsnæði. Að auki líklegt að tillögurnar hafi för með sér útlægum kostnað vegna aðkeyptrar þjónustu. Þetta því rekstur en ekki fjárfesting og þess vegna röng og óábyrg nálgun að fjármagna þetta með langtímaláni eins og varanlega eign væri að ræða. Langtímaláni eiga að standa undir uppbyggingu eigna, ekki óljósum og varanlegum rekstrarútgjöldum. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Rúnar Bragi óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Ég velti fyrir mér þessa atkvæðagreiðslu bara yfir höfuð. Hér búið að neita allum tillögum okkar. Nú var það búið að gera málsmeðferð tillögu á 2. Þannig að ég veit ekki hvað við vorum að neita eða hvað við vorum að samþykkja því að þetta var tillaga okkar að fjármagna þær tillögur sem er búið að neita hér í dag. Takk fyrir. Til að svo forseti svari aðeins þessu að þá það mat forseta þar sem að eins og bæjarfulltrúi nefndi kom málsmeðferðartillaga á 2 tillögur þá hafa þær ekki verið felldar og þar sem þessi tillaga hafði ekki verið dregin tilbaka þá stóð hún en annað hefði verið ef öllum tillögum hefði verið hafnað með beinum hætti þá mögulega hefði þessi þá verið þar af leiðandi ótæk en forseti taldi hana tæka þar sem ekki hafði verið beina synjun á 2 tillögum að ræða. En fleiri hafa ekki gefið merki að gera grein fyrir atkvæði sínu og þá telst atkvæðagreiðslu tillögur D-lista lokið og komið að afgreiðslum tillagna L-lista og þá það tillaga L1 að Mosfellsbær niðurgreiði strætókort fyrir 12 til 17 ára ungmenni. Ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja þessa tillögu að gefa merki. Það eru 5 atkvæði D- og L-lista, þau sem á móti kunna vera. Það eru 6 atkvæði B-, S- og C-lista. Bæjarfulltrúi Lovísa óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu. Gjörðu svo vel.
Ágæti forseti. Markmiðið er gott að hvetja ungmenni til að nýta almenningssamgöngur og styrkja ferðavenjur til framtíðar. Hins vegar getum við ekki stutt tillöguna eins og hún liggur fyrir. Í fyrsta lagi vantar nauðsynleg gögn og forsendur til þess að sé hægt að meta áhrifinnar. Þá eru tölurnar sem kom fram í tillöguna aðeins hluta af kostnaði því það þarf einnig umsýslu og framkvæmd í kringum slíka útfærslu sem getur orðið verulegur kostnaðarlegur. Í öðru lagi mikilvægt að minna á sveitarfélögin greiða strætó þegar fyrir notkun barna 11 ára og yngri og þær greiðslur duga ekki fyrir þeim kostnaði sem þjónustan skapar. Strætó er ekki sem samlag og það er ekki gott eins slíkt samstarf að gjaldskrákunum, breytingar og niðurgreiðslu og afsláttarfyrirkomulagi fyrir að byggja á heildstæðu mati. Í þriðja lagi blasir við að framundan eru miklar breytingar á rekstrarfyrirkomulagi almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu og meðal annars í tengslu við yfirfærslu á rekstri almenningssamgangna yfir í nýtt félag og borgarlínu. Skiptir máli að þær ákvörðanir sem við tökum núna séu í takt við þær kerfisbreytingar sem eru framundan. Af þessum ástæðum teljum við að tillagan sé ekki nægilega ítarlega unnin til þess að unnt sé að samþykkja hana í núverandi mynd og sjáum ekki ástæðu til þess að senda hana til frekari úrvinnslu í stjórnsýsluna svo stöddu. Þetta var vissulega orðið í lengra lagi en forseti hefur hingað til ekki, eins og bæjarfulltrúi með fullkunnugt þá hefur forseti hingað til ekki gripið inn í og stöðvað bæjarfulltrúa sem eru í pontu, heldur frekar reynd að koma með ábendingar eftir á og vona að við bara getum haldið því þannig áfram. Fleiri hafa ekki gefið merki að gera grein fyrir atkvæði sínu hér og tillagan er felld í samræmi við atkvæðagreiðslu. Þá er það tillaga L2 að göngustígur á milli Dælustöðvarvegar og Reykjabyggðar verði upplýstur og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja þessa tillögu að gefa merki. Það eru 5 atkvæði D- og L-lista og þau sem á móti kunna vera. Það eru 6 atkvæði BS og C-lista. Bæjarfulltrúi Hallakarin óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu. Ég kem hérna upp til að gera grein fyrir mínu atkvæði. Fyrirliggjandi er sem sagt þetta tillaga L-lista 2 að göngustígur á milli Dælustöðvarvegar og Reykjabyggðar verði upplýstur. Fyrirliggjandi tillaga að taka 1 göngustíg í bænum sérstaklega út úr framkvæmdaröð og áætlunum umhverfissviðs án allra sértækra raka eða sérkennileg. Mjög litlar upplýsingar eru veittar staðsetningu stígsins og hvort formlega skilgreinda stíg er að ræða eða slóða. Og því hafnaði ég þessu tillögu. Takk fyrir. Fleiri hafa ekki gefið merki að gera grein fyrir atkvæði sínu og tillagan er felld í samræmi við atkvæðagreiðslu. Og þá er komið að afgreiðslu á breytingatillögu sem bæjarstjóri kynnti varðandi gjaldskrá hitaveitu og forseti biður bæjarfulltrúa sem samþykkja þessa tillögu bæjarstjóra að gefa merki. Það eru 6 atkvæði BS og C-lista, þeir sem á móti kunna vera. Það er engin og bæjarfulltrúar D- og L-lista sitja hjá. Tillagan er samþykkt. Og þá telur forseti að við séum komin á þann stað að geta tekið til afgreiðslu fjárhagsáætlun 2026 ásamt greinargerð og tillögum skatta, gjöld og lántökur til afgreiðslu með áorðnum breytingum eða áorðinni breytingu og við tökum þá bara heildartillöguna, framangreinda tillögu til afgreiðslu í einu lagi og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja þá fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar 2026-2029 ásamt greinargerð og tillögum skatta, gjöld og lántökur með áorðnum breytingum að gefa merki. Það eru 6 atkvæði BS og C-lista, þeir sem á móti kunna vera.
Það er 0 og bæjarfulltrúar D og L-lista sitja hjá. Og þá á forseti von á að hér verði lagðar fram bókanir og því tökum við fundarhlé til að ganga frá bókunum sem þessu fylgja.
Þá höldum við áfram þessum 883. fundi bæjarstjórnar Mosfellsbæjar. Í fyrir fundarhlé lukum við afgreiðslu síðari umræðu fjárhagsáætlunar Mosfellsbæjar 2026-2029. Þá komið að því að lesa upp bókanir sem hafa verið lagðar fram. Fyrst þá hér bókun meirihlutans B, S og C-lista. Meirihluti B, S og C-lista rekinn af þessari síðustu fjárhagsáætlun kjörtímabilsins. Fjárhagsáætlun 2026 ekki aðeins fjárfestinga- og rekstraráætlun, hún yfirlýsing forgangsröðun. Yfirlýsing að fjárfesta í börnum og fjölskyldum, að huga að velferð eldra fólks og fötluðum íbúum og að lýðheilsu samfélagsins alls. Fjárhagsáætlunin endurspeglar eins og fyrri ár áherslur meirihlutans á öfluga grunnþjónustu og uppbyggingu sterkra innviða sem umgjörð heilbrigt og fjölskylduvænt samfélag þar sem pláss fyrir alla. Áætlaðar heildartekjur Mosfellsbæjar árið 2026 24,7 milljarðar og rekstrargjöldin tæpir 22 milljarðar. Rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsgjöld því tæpir 2 milljarðar. Rekstrarafgangur A og B hluta samkvæmt áætluninni verður 557 milljónir. Þá verður veltufé frá rekstri jákvætt 2.191 milljón króna. Gert ráð fyrir að skuldaviðmið A og B hluta verði 102% sem vel undir mörkum sveitarstjórnarlaga. Álagningarprósenta útsvars verður óbreytt 14,97%, gjaldskrárhækkanir verða almennt 3,5% en gjald vegna leikskólavistunar hækkar þó 9,5% eða 2.900 krónur á mánuði fyrir 8 stunda vistun. Samt sem áður verða leikskólagjöld í Mosfellsbæ þau langlægstu á höfuðborgarsvæðinu og næstlægstu á Íslandi. Fasteignaskattur íbúðarhúsnæðis A lækkar úr 0,2% í 0,19%. Þá lækkar fráveitugjald úr 0,089% í 0,084%. Framundan spennandi framkvæmdaár í íþróttamannvirkjum, skólum og skólalóðum, velferðarþjónustu, gatnagerð og músveitum svo eitthvað sé nefnt. Þá verður þjónustuverið flutt á fyrstu hæð í Kjarna, ullarsafn verður byggt upp í samstarfi við einkaaðila í Álafossskvoss, upplýsingatæknikerfi fyrir farsæld barna verður innleitt, haldið verður áfram með verkefnið Börnin okkar af fullum krafti og unnið í stórum skipulagsverkefnum svo eitthvað sé talið. Við þökkum bæjarstjóra og starfsfólki bæjarins fyrir þá miklu vinnu sem liggur að baki þessari fjárhagsáætlun. Nú sem endranær hafa kjörnir fulltrúar treyst á þekkingu og reynslu þeirra sem að vinnunni koma og við erum þakklát fyrir þeirra framlag. Og þá það bókun D og L-lista vegna fjárhagsáætlunar. Og hún þannig: síðustu árin hefur rekstrarumhverfi sveitarfélaga verið krefjandi og virðist svo ætlað vera næstu árin. Mikilvægt í rekstrarumhverfi sem þessu að sýna skynsemi og ráðdeild og forgangsraða skynsamlega því fjármagni sem til ráðstöfunar ár hvert. Fjárfestingaáætlun ársins 2026 kostnaðarsöm, gera má ráð fyrir aukinni lántöku næstu árin og að skuldahlutfall sveitarfélagsins aukist á komandi árum. Gjaldskrár í Mosfellsbæ hækka almennt 3,5% en leikskólagjöld hækka 9,5% árið 2026. Foreldrar leikskólabarna í Mosfellsbæ koma því til með að greiða sem nemur 1 mánuði til viðbótar í leikskólagjöld á árinu 2026 og það munar minna. Við teljum ekki að rekstur A-hluta Mosfellsbæjar verði sjálfbær á árinu 2026. Fjórða árið í röð má segja að rekstrarafgangur A-hluta byggja á einskiptistekjum, það ótryggðum tekjum og því ljóst að núverandi meirihluti hefur rekið sveitarfélagið með ósjálfbærum hætti allt kjörtímabilið. Það því rangt að tala sjálfbæran rekstur þegar staðan með þessum hætti. Þetta var bókun D og L-lista. Nei, afsakið, þetta var bara forsetið stafsökunar þessu, þetta hoppaði verið á næstu síðu. Bæjarfulltrúar D og L-lista hafa ekki haft beina aðkomu að gerð fjárhagsáætlunar ársins 2026 og telja sér því ekki fært að greiða atkvæði með henni. Við sitjum því hjá við afgreiðsluna. Bæjarfulltrúar D og L-lista þakka starfsfólki Mosfellsbæjar fyrir vel unnin störf við gerð þessarar fjárhagsáætlunar. Já, það beðum örstutt fundarhlé.
Og þá höldum við hér áfram. Þá þessum fyrsta lið hér bil að ljúka eftir að hafa lesið upp bókanir. En hér alveg í lok fyrsta dagskrárliðar þá vill forseti þakka starfsfólki bæjarins sérstaklega fyrir framlag þeirra við undirbúning og gerð fjárhagsáætlunarinnar. Og þá erum við komin að öðru dagskrármáli á þessum bæjarstjórnarfundi. Þá það annað dagskrármál sem fundagerð 1688. fundar bæjarráðs. Sá fundur fór fram 13. nóvember síðastliðinn og þar voru 10 mál á dagskrá. Og fundagerðin opin fyrir umræðu. Fundagerð 1688. fundar bæjarráðs, annað mál á dagskrá. Enginn kveður sér hljóðs þá fundagerð og við tökum fundagerðina þá til afgreiðslu. Ég bið bæjarfulltrúa sem staðfesta fundagerð 1688. fundar bæjarráðs að gefa merki. Það samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir. Þá það þriðja dagskrármál, fundagerð 1689. fundar bæjarráðs. Sá fundur fór fram 20. nóvember síðastliðinn og þar voru 13 mál á dagskrá og fundagerðin opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Anna Sigríður, gjörðu svo vel. Forseti, ég kem hér upp undir málið 3.1, áfangastaðurinn Álafossskvos, þróunarverkefni í samvinnu við markaðsstofu höfuðborgarsvæðisins 2024. Undir þessu máli liggur viljayfirlýsing samstarf vegna fyrirhugaðrar uppbyggingar á sýningu sögu Álafossskvosarinnar og ullariðnaðar á Íslandi. En lögð fram til samþykktar þarna. Mig langar að segja að starfsemi Álafossverksmiðjunnar í Álafossskvosinni gegndi lykilhlutverki í atvinnuþróun og þéttbýlismyndun í Mosfellssveit. Það var stofnuð ullarverksmiðja árið 1896 og skipti þar miklu máli að varmáin rann þarna ylvolg og var hentugt til ullarþvotta og fossinn til að knýja vélarnar. Og eins og segir í ritinu Mosfellssveit í 1100 ár, eftir þá sveitunga Bjarka Bjarnason og Magnús Guðmundsson urðu síðan straumhvörf í starfsemi Álafossverksmiðjunnar þegar Sigurjón Pétursson eignaðist hlut í henni árið 1917 og hóf stórhuga breytingar. Starfsemin var einstök á landsvísu og það áhugaverð staðreynd að í verksmiðjunni má segja að hafi birst upp alþjóðleg stemning þar sem erlendir starfsmenn fjölmargir unnu þarna sérfróðir ullarvinnslu. Það mætti hafa langt mál áhrif og mikilvægi Álafossverksmiðjunnar og þróun og vöxt Mosfellsbæjar, en ég læt staðan mig hér og bendi bara á fyrrgreint rit þeirra Bjarka og Magnúsar fyrir áhugasama. Það hefur lengi verið áhuga á því að gera sögu atvinnustarfseminnar í Álafossskvos góð skil og koma henni til þess vegs og þeirrar virðingar sem hún á í raun og veru skilið í atvinnusögu bæjarins og iðnsögu Íslands. Fyrirliggjandi viljayfirlýsing afrakstur góðrar vinnu við mótun atvinnustefnu Mosfellsbæjar og ítarlegrar greiningar markaðsstofu höfuðborgarsvæðisins á áfangastaðnum Álafossskvos sem og tillögu að Álafossskvosin verði gerð að verndarsvæði í byggð. Til að gera langa sögu stutta þá stöndum við nú á þeim tímamótum að fyrir liggur viljayfirlýsing samstarf við nýja eigendur verslunarrýmisins á jarðhæðinni uppbyggingu á svæðinu. Þarna verður sett á fót, þarna eru plönum að setja á fót kaffihús og verslun
Og í húsnæðinu mun bærinn síðan byggja upp sýningu ullarvinnsluna á svæðinu sem verður að sjálfsögðu í eigu bæjarins. Og einnig að sjálfsögðu alveg ljóst að bærinn kemur ekki að rekstri neinnar annarra starfsemi á svæðinu. Með þessu samstarfi opnast möguleikar á að efla miðlun sögunar, okkar ríku sögu í þessum bæ, auka og efla menningarstarf, atvinnu og þjónustu, öllum til hagsbóta. Þetta eru gríðarlega góð tíðindi og ég vona svo sannarlega að bæjarstjórn treystir sér til þess að samþykkja þessa viljayfirlýsingu hér á eftir, en í bæjarráði var eitt mótatkvæði greitt gegn þessari viljayfirlýsingu og þess vegna þetta komið hingað inn og þarf að fá samþykki bæjarstjórnar allrar. Eða meiri hlutans, meiri hluta bæjarstjórnar. Takk fyrir bæjarfulltrúi Rúna Bragi, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri, gestir og aðrir bæjarfulltrúar. Ég kem hér undir þessu sama máli og það rétt sem að bæjarfulltrúi Anna Sigríður sagði að á þessum bæjarráðsfundi kom ég inn sem varamaður og var á eini sem var á móti þessari viljayfirlýsingu. Ég kannski geri þá bara grein fyrir atkvæði mínu hér. Ég gat ekki verið með þessari viljayfirlýsingu. Ég gat bara ekki í mínu hjarta samþykkt þessa viljayfirlýsingu sem að ég sá þarna og var búinn að fá kynningar þetta. Ég algjörlega sammála því að við eigum að vera með safn og sögu Álafossskvossunnar. Ég algjörlega sammála því og ullaiðnaðar eins á Íslandi. En þegar ég horfi á þennan samning sem að hér liggur fyrir eða þessa viljayfirlýsingu þá bara gat ég ekki samþykkt. Það eru þarna alls konar punktar og fyrst og fremst eins og ég sagði kannski á bæjarráðsfundinum að þvílíkur hapafengur fyrir einkaaðila í rekstri að fá Mosfellsbæ inn til þess að borga svona upphæðir fyrir sýningarsal sem stendur reyndar ekki í viljayfirlýsingunni hvað stór eða mikið, hvað fer mikið fyrir honum. Það lá ekki fyrir á þessu fundi. Því var skotið samt síðan í orði að þetta yrði sirka 180 fermetrar svæði sem yrði hugsað fyrir þetta. Við erum að fara að borga næstu 5 árin 53 milljónir fyrir þennan samning sem kannski ekkert í sjálfu sér há upphæð fyrir safn sem rekið á vegum sveitarfélagsins. En það sem ég gat ekki samþykkt þetta, það sem við erum að tala um 400 fermetra húsnæði, það sem verslun, kaffihús og svo framvegis og að við séum að borga einkaaðila fyrir það að hýsa fyrir okkur safnið. Auðvitað þetta á besta stað til þess að hafa svona slíkt safn enda í gamla húsnæði Álafossar. Þannig að svo var annað í þessar viljayfirlýsingu sem að ég gat ekki samþykkt og það var að aðilar eru sammála að ásýnd Álafossskvossunnar og aðkoma húsinu þarfnist lagfæringar og skuldbinda sig til samstarfs aðgerðir í því skyni. Þarna hugsa ég að þarna bara óútfylltur tékki á Mosfellsbæ. Við veitum ekkert hvað þetta kostar. Þannig að ég gat fyrir mína samvisku bara ekki samþykkt það að skattgreiðendur hér í Mosfellsbæ væru bara með opinn tékka hér og að greiða þessar upphæðir fyrir þetta safn. Ég hugsa bara með mér, getum við ekki sett upp sambarlegt safn í kringum þetta svæði án þess að borga svona svakalega háar upphæðir. Það sem að þetta og svo kemur reyndar fram að Mosfellsbær Desemír 11 sem hér skal annast hönnun og framkvæmd við uppsetningu sýningar og bera því allan kostnað.
en síðan á Mosfellsbær að eiga síðan alla gripina sem að Desemýri skaffar. Þannig að allavega, ég gat bara því miður ekki samþykkt þetta og ég mun ekki gera það heldur hér, þannig að ég mun væntanlega biðja að það er kosið sérstaklega þennan lið. Takk fyrir, fulltrúi bæjarstjóri. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar, við erum að tala upphæð þarna samning til 5 ára og upphæð 10 til 12 milljónir á ári og það sem þetta innifelur eins og bæjarfulltrúi Rúnar kom inn á að Desemýri skuldbundur sig til þess að borga uppsetningu á sýningunni og alla hönnun og endurgerð húsnæðisins en við hins vegar leigjum rými alveg eins og við gerum nema við erum að fá miklu meira út úr þessu alveg eins og við gerum bara með reiti og bókasafni hérna. Við leigjum af þeim fyrir bókasafni okkar, listasal og fleira. Þannig að í raun og veru þá þetta ekkert frábrugðið nema við erum að fá meira og það að setja inn búa til safn ullarsýningu einhvers staðar annar staðar, það verður auðvitað að vera í Álafosskvosinni, það er all hugmyndafræðin á bakvið það og það hefur verið kallað lengi eftir því að styrkja Álafosskvosina þannig að við teljum að við gætum ekki náð okkar markmiðum að gera þessari söguskil á ódýrari hátt en þetta. Nú, varðandi húsið að þá þarna steinveggur sem húsið stendur við og það var samþykkt hérna fyrir mörgum árum að sækja styrk til þess að styrkja þarna vegginn við ána. Það var síðan fallið frá því að umsóknin var dregin tilbaka. Við erum búin að sækja styrk núna til uppbyggingarsjóðs ferðamannastaða til þess að styrkja þennan vegg og það eru fjölmörg verkefni sem að snúa að okkur í Álafosskvosinni og við munum að sjálfsögðu fara mjög varlega í þau verkefni en við höfum sett í fjárhagsáætlun 20 milljónir á ári undanfarin ár til þess að styrkja Álafosskvosina og við sjáum enga breytingu á því, það var samþykkt hérna fyrir ári síðan. Við höfum hins vegar ekki nýtt þessar 20 milljónir í ár vegna þess að við viljum gera þetta í svona með heildstæðum hætti en það er auðvitað engin breyting þar á og það er engin óútfylltur tékki og við eigum eftir að gera samningur verður lagður fyrir í bæjarráði og þar munum við gæta þess að það sé engin vafi á því hvert fjárframlag Mosfellsbæjar til verkefnisins verður. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarstjóri, bæjarfulltrúi Rúnar Bragi Geirsson. Ég vil jáðast að nefna að í svona samningum, þegar við erum að gera svona samning við einkaaðila sem á þetta húsnæði, hafi keypt þetta húsnæði fyrir einhverju síðan, við erum að leigja þarna aðstöðu fyrir þetta sem er bara, eins og ég segi, ég er alls ekki á móti því að við setjum upp safn, ég er bara ekki á móti því, en við verðum líka það í framtíðinni að gera svona samning. Ég hugsa bara ef ég myndi heimfæra þetta sjálf á mig, ég væri bara æðislega ánægður með þennan samning, ég er bara mjög ánægður að fá slíkar upphæðir næstu 5 árin og fyrir það að ánefna bænum svona. En ég bara hugsa með mér hvaða, ég er að finna rétta orðið, hvaða hefð við kannski jafnvel að skapa með þessu, hvað kemur næst, munum við vera að sýna eitthvað fordæmi fyrir aðra hér í Mosfellsbæ til þess að nóg til að sögunni hjá okkur hér og af hverju ætti ekki aðrir að koma hér og segja eigum við að setja upp safn, einhverja tengingu við Mosfellsbæ, ég skal hýsa það ef þið borgið leigu. Takk fyrir bæjarstjóri.
Forseti, ég ætla aðeins bara að leiðrétta. Þetta er vilja yfirlýsing sem á lögð fyrir bæjarráð og var kosið í bæjarráðinu og það kom skýrt fram að það verður gerður samningur þar sem verður farið ítarlega yfir alla þætti og hann mun koma fyrir bæjarráð. Þannig að þetta er ekki bindandi samning að ræða, þetta er vilja yfirlýsing til samstarfs með tilteknum markmiðum á eftir að gera samningin. Takk. Takk fyrir bæjarstjóri. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið? Svo tel ég ekki vera. En fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. Ekki eru fleiri sem óska eftir að taka til máls þessa fundargerð og það hefur verið óskað eftir að taka lið 3.1 til sérstakrar afgreiðslu og við byrjum þó á því og ég bið bæjarfulltrúa sem staðfesta mál 3.1 og samþykkja mál yfirlýsingu sem er að ræða í máli 3.1 að gefa merki. Og takk fyrir, það eru 10 atkvæði og á móti. Það er 1 atkvæði, bæjarfulltrúi Rúnar Bragi á móti 10 atkvæðum. Málið er samþykkt og þá bið ég bæjarfulltrúa sem staðfesta fundargerð 689. fundar bæjarráðs að öðru leyti að gefa merki. Það eru 11 atkvæði samþykkt samhljóða. Takk fyrir. Þá erum við komin að 4. dagskrármáli sem er fundargerð 1690. fundar bæjarráðs. Sá fundur fór fram 27. nóvember síðastliðinn. Þar voru 8 mál á dagskrá, fundargerðin opin fyrir umræðu, bæjarfulltrúi Anna Sigríður, gjörðu svo vel. Forseti, ég kem hér upp undir máli 4.4 Mosfellsbæ barnvænt sveitarfélag. Á þessum fundi bæjarráðs var lögð fram að lokaskýrsla verkefnisins barnvænt sveitarfélag en Mosfellsbær hlaut eins og kunnugt viðurkenningu sem slíkt þann 20. nóvember síðastliðinn. Eins og segir í bókun bæjarráðs þá barnvænt sveitarfélag verkefni sem styður sveitarfélög við að innleiða barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna í alla sína stjórnsýslu og starfsemi. Viðurkenningin sem að Mosfellsbær fékk byggir á gríðarlega mikilli og góðri vinnu starfsfólks Mosfellsbæjar og ekki síst barna og ungmenna. Skipaður var stýrihópur sem samanstóð af sviðsstjórum, kjörnum fulltrúum og fulltrúum úr ungmennaráði. Með stýrihópnum starfaði verkefnastjóri Hugrún Ólafsdóttir sem hélt öllum þráðum verkefnisins saman. Ungmennaráð Mosfellsbæjar lagði gríðarlega vinnu í allan undirbúninginn og þáttaka þess var í raun lykilþáttur í því að svo vel tókst til sem raun ber vitni. Aðgerðaráætlun vegna barnvæns sveitarfélags, 31 aðgerð sem viðurkenningin byggist á, var umfangsmikil og metnaðarfull og leiddi af sér breytingar í þjónustu og verklagi innan sveitarfélagsins. Stærsti einstaki viðburðurinn sem var barna- og ungmennaþingið sem var haldið í apríl 2023 en þingið sóttu ríflega 90 nemendur í 5. til 10. bekk í grunnskólum. Ungmennaráðið skipulagði þingstörfin og var gestgjafi þingsins og á það mikið hrós skilið fyrir þá vinnu. Þetta var gríðarlega vel heppnað þing. Með innleiðingu barnvæns sveitarfélags styrkjum við stöðu og réttindi barna í Mosfellsbæ og gefið þeim rödd inn í ákvarðanir stjórnsýslu bæjarins, inn í ákvarðanir sem teknar í stjórnsýslu bæjarins sem snerta líf þeirra. Það nefnilega þannig að það ekki bara framtíðin sem barnanna, heldur ekki síður dagurinn í dag. Það sem sagt og gert í dag skiptir börn máli. Og þess vegna viljum við draga þau að borðinu. Viðurkenningin gildir svo í 3 ár. Þetta er ekki eilífðarvél, sko. Hún gildir í 3 ár, en undirbúningur að endurnýjun viðurkenningarinnar þarf að hefjast fljótlega á nýju ári. En mjög líklega verður það aðeins umfangsmikið sem nú kunna allir
verklagið og vinnubrögðin í kringum þetta, en ég bíð allavega spennt eftir að hefjast handa á nýjan leik. Takk, ég vildi bara minna á þetta. Takk fyrir, bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið? Svo tel ég ekki vera, en fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. Bæjarfulltrúi Anna Katrín, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Ég kem hérna upp undir máli 4.2. Mér langaði alveg bara að vekja athygli á þessu flotta máli. Mér finnst þetta algjörlega til fyrirmyndar. Það er semst verið að tillaga liggur fyrir tilraunaverkefni að skilgreina þjónustukjarna fyrir fatlað fólk sem sérstakt hjúkrunarheimili. Þar sem að íbúar hafa elst, hjúkrunarþarfir hafa aukist til muna. Mér langaði alveg bara, eins og ég segja, að vekja athygli á þessu af því að þörfin svo sannarlega til staðar. Þetta er tækifæri til þess að fá þarna inn faglegt starfsfólk sem getur hlúð betur að heimilisfólki. Og ég vona svo sannarlega að þetta bara festist í sessi. Takk fyrir það, bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið? Svo tel ég ekki vera, en fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. Forseti ætlar að taka örstutt fundarhlé. Þá höldum við áfram hér fundi bæjarstjórnar. Við erum í dagskrármáli 4 sem er 1690. fundur bæjarráðs og áður en lengra er haldið og ástæða þess að forseti tók fundarhlé var að bæjarstjórn var að koma sér saman að bóka sérstaklega hér
undir máli 4.4 Mosfellsbær Barnavænt Sveitafélag og bæjarstjórn öll tekur heils hugar undir eftirfarandi bókun bæjarráðs frá þessum fundi og hún svohljóðandi. Bæjarráð fagnar því að Mosfellsbær hafi hlotið viðurkenningu UNICEF sem barnvænt sveitafélag. Barnvæn sveitafélög er verkefni sem styður sveitafélög við að innleiða barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna í alla sína stjórnsýslu og starfsemi. Mjög margir hafa komið að vinnu við innleiðinguna, starfsfólk Mosfellsbæjar, börn og ungmenni og færir bæjarráð þeim bestu þakkir fyrir mikla og góða vinnu. Aðgerðaáætlun verkefnisins var umfangsmikil og fól í sér 31 aðgerð sem allar miða að því að styrkja stöðu og réttindi barna í Mosfellsbæ og gefa þeim rödd inn í allar ákvarðanir stjórnsýslu bæjarins sem snerta líf þeirra. Og af því sögðu vill forseti bara óska bæjarfulltrúum og starfsfólki og Mosfellingum öllum bara innilega til hamingju með þennan stóra áfanga. En já, þá er þessi fundargerð enn opin fyrir umræðu að öðru leyti en því sem þegar hefur verið rætt. Enginn kveður sér hljóðs aðra liði þessara fundargerðar og við tökum hana þá til afgreiðslu. Og ég bið þá bæjarfulltrúa sem staðfesta fundargerð 1690. fundar bæjarráðs að gefa merki. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir. 5. dagskrármál er fundargerð 35. fundar velferðarnefndar. Sá fundur fór fram 18. nóvember síðastliðinn. Þar voru 6 mál á dagskrá. Fundargerðin er opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Rúna Breygjörnsvel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Ég ætla að fá með leyfi forseta að með við höfum hér gest í salnum að fá að þakka Sigurbjörgu Fjölnisdóttur kærlega fyrir samstarfið því að hún satt hér sinn síðasta fund velferðarnefndar og bara fyrir mína hönd og okkar að búið að vera heiður að fá að vinna með þér og ég fekk þann heiður að sitja með þér fyrsta fund og síðasta fund, þannig að það er bara heiður og gangið er vel í framtíðinni og því sem þú ert að taka þér fyrir hendur. Þú verður flott í þínu skipuðu starfi sem þú ert að fara í og bara ég ætla bara að nýta tækifærið að því að Sigurbjörg situr fyrir salnum. Takk fyrir okkur. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Og forseti tekur undir þessar þakkir bæjarfulltrúa og telur sig gera það fyrir hönd bæjarstjórnar allrar. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þessa fundargerð. Svo tel ég ekki vera og við tökum fundargerðin til afgreiðslu og ég bið þá bæjarfulltrúa sem að staðfesta eða samþykkja fundargerð 35. fundar velferðarnefndar gefa merki. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir. Þá er það 7. dagskrármál sem er 3. fundur menningar, íþrótta og lýðheilsunefndar. Sá fundur fór fram 18. nóvember og þar voru 4 mál á dagskrá. Fundargerðin er opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Hrafnhildur, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, bæjarfulltrúi og gestir. Ég kem upp út á máli 6.4 og vildi bara aðeins að því við fórum hana í heimsókn til leikfélagsins og það var ótrúlega gaman að fá kynningu á því öfluga starfi sem fer þar fram og það er mikil aðsókn í allar sýningar og námskeiðin og svo er næsta sýning sem verður að setja upp Karlmannbærinn. Þannig að, og mér langar bara því að það er svo frábært hvað við eigum öflugt leikfélag Mosfellssveitar og hvað við getum verið þakklátt fyrir að geta sótt sýningar í okkar heimabæ. Þannig mér langaði bara til að þakka þér fyrir að taka á móti okkur og fyrir góða kynningu. Takk fyrir. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið. Svo virðist ekki vera en aðra liði þessarar fundargerðar.
Bæjarfulltrúi Rúnar Bragi, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, mig langar bara að koma upp undir máli 6.3 Íþróttafólk Mosfellsbæjar og ég er nú að fletta hérna Mosfellingi því að ég ætlaði bara að minna á kosningu fyrir bæjarbúa. Ég held hún sé ekki búin, það nokkuð? Einmitt, netkosning stendur yfir frá 27. nóvember til og með 11. desember. Á þessu fundi að farið yfir Íþróttafólk Mosfellsbæjar, frábært og efnilegt fólk sem að ég hvet alla sem eru að horfa að kjósa. Atkvæðin eru þannig að íbúar hafa ákveðið vægi á móti nefndinni og það er auðvitað alltaf gaman að þegar að svona afreksfólk segi ég er hérna til og örugglega færri sem koma að stað en vilja en þetta er alltaf jafn gaman. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka máls þennan lið? Svo er ekki. En fundargerðin er enn opin fyrir umræðu að öðru leyti. Ekki fleiri sem kveða sér hljóðs aðra liði þessara fundargerðar, þannig að við tökum hana til afgreiðslu og ég bið þá bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 3. fundar menningar, íþrótta og lýðheilsunefndar að gefa merki. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk. Þá er það 7. dagskrármál sem er fundargerð 448. fundar fræðslunefndar. Sá fundur fór fram 19. nóvember og þar voru 5 mál á dagskrá. Fundargerðin er opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Anna Sigríður, gjörðu svo vel. Forseti, ég kemur undir máli 72, farsæld barna, innleiðing 2025. Langaði bara stuttlega að koma hérna upp og vekja athygli á stöðu innleiðingar farsældarlagana hér í Mosfellsbæ eða laga samþætta þjónustu í þágu farsældar barna eins og formlegt heiti þessara laga er. Meginmarkmið laganna er að búa til umgjörð sem stuðlar að því að börn og foreldrar sem á þurfa að halda hafi aðgang að samþættri þjónustu við hæfi án ónauðsynlegra hindrana. Eins og kemur fram í kynningu Elvars Jónssonar leiðtoga farsældar barna hérna hjá okkur í Mosfellsbæ. Og bara svona til upprifjunar þá skiptist þjónusta við börn samkvæmt lögunum í 3 stig. Fyrsta stig er grunnþjónusta sem er aðgengileg öllum börnum. Annað stig er einstaklingsbundnar og sérhæfðari þjónustu, stuðningur í samræmi við faglegt mat og frumgreiningu á þörf barnsins. Og þriðja stig er einstaklingsbundin og sérhæfðari stuðningur í samræmi við sérhæft og ítarlegt mat og eða greiningu á þörfum barnsins. Markmið laganna er að grípa sem flest börn á fyrsta stigi og þjónusta þau það vel á því stigi að færri þurfi þjónustu á öðru og þriðja stigi. Athygli mína vakti í kynningunni sem fylgir þetta með að staðan í ágúst 2025 hérna hjá okkur var þannig að í Mosfellsbæ voru 65% mála á fyrsta stigi en á landsvísu var hlutfallið 59%. Ég ætla ekki að þykjast geta skýrt þetta út en þetta leit þannig út fyrir leikmanninn mig að við værum að vinna góða vinnu. Innleiðing laganna með aðgerðaráætlun hefur greinilega gengið vel hjá okkar fólki. Fyrir þessum fundi fræðslunefndar lá mat stýrihópsins á stöðu innleiðingarinnar samkvæmt handbók BOFS og er vert að vekja athygli á því að miðjan nóvember var 93% aðgerðanna lokið. 5% voru í vinnslu og 2% aðgerða áttu ekki við af einhverjum ástæðum sem ekki eru skýrðar þar. Það var eflaust verið skýrðar inn á fundunum sem ég sat ekki. En þetta hlýtur að teljast góður árangur og góður gangur í verkefninu. Einnig kemur fram í minnisblaði með málinu að raunhæft er talið af starfsfólki Mosfellsbæjar að ljúka innleiðingu laganna með lokamati á fyrri hluta ársins 2026
eða rétt rúmum 4 árum eftir gildistöku lagana. Það sannarlega vel gert. En eins og með öll góð verkefni af þessum toga, þá þarf að halda áfram og setja ný markmið til að vinna að, svo að við getum viðhaldið farsæld í öllu starfi með börnum og fjölskyldu þeirra. Búið. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið? Svo ekki, en fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. Enginn kveður sér hljóð sem aðra liði og tökum fundargerðin til afgreiðslu. Ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 448. fundar fræðslunefndar að gefa merki. Það samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir. Þá það 8. dagskrármál sem fundargerð 10. fundar skipulags- og umhverfisnefndar. Sá fundur fór fram 21. nóvember. Þar voru 11 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð. Við tökum hann til afgreiðslu. Ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 10. fundar skipulags- og umhverfisnefndar að gefa merki. Það samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir það. Þá erum við komin að þeim fundargerðum sem voru teknar hér á dagskrá í upphafi fundar með afbrigðum. Það þá næst 9. dagskrármál sem fundargerð 81. fundar ungmennaráðs. Sá fundur fór fram 25. september. Þar voru 3 mál á dagskrá. Fundargerðin opin fyrir umræðu. Fundargerð ungmennaráðs 9. mál á dagskrá hjá okkur. Fundargerð ungmennaráðs nr. 81. Fundargerðin opin fyrir umræðu og enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð. Við tökum hann til afgreiðslu. Ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 81. fundar ungmennaráðs að gefa merki. Það samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir það. 10. dagskrármál 82. fundur ungmennaráðs. Sá fundur fór fram 15. október. Þar voru 2 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og ég bið þá bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 82. fundar ungmennaráðs að gefa merki. Það samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir það. 11. mál á dagskrá fundargerð 83. fundar ungmennaráðs. Sá fundur fór fram 7. nóvember og þar voru 2 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Anna Sigríður, gjörðu svo vel. Ég kem hérna upp undir lið 11.1 fundur sem fundargerð ungmennaráðs og þetta fundur samfélagslögreglu og ungmennaráðs Mosfellsbæjar. Í fyrsta lagi þá langar mér bara til að lýsa ánægju minni með að samfélagslögreglan komi og fundi sérstaklega með ungmennaráðin okkar. Og svo í öðru lagi þá langar mér að vekja athygli á gríðarlega góðum ábendingum sem ungmennaráði kemur á framfæri við samfélagslögregluna á þessum fundi. Þannig verið að tala almennt bara spjalla milli þeirra. Lögreglumaðurinn sem heitir Elísabet Ósk Maríusdóttur og greinilega samfélagslögregla fyrir Mosfellsbæ. Hún óskar eftir sérstaklega fyrir ábendingum og punktum inn í kynningu lögreglunar sem notuð þegar hún kemur í heimsókn í skólana. Og nú með leyfi forseta ætla ég að fá að lesa hérna upp á fundargerðinni að ábendingar komu fram að bæta við fræðslu ólöglegar veðmálasíður, fræðslu dreifingu á nektarmyndum og umræður gervigreind vara til dæmis við hættun við að falsa myndir af fólki. Og svo þakkar ungmennaráð samfélagslögreglu konunni fyrir komuna. Og ég vil bara segja,
þetta ungmennaráð bara algjörlega frábært og við verðum að passa okkur, nú erum við orðin barnung, ég veit dálítið þreytt á þessu, en við erum orðin barnvænt sveitarfélag og við þurfum að passa okkur að ráðfæra okkur alltaf við þessa krakka og við sjáum bara á þessum ábendingum að þessi krakkar alltaf bara með puttan og púlsunum. Það bara þannig. Kæra þakkir. Það er hverjir bæjarfulltrúi fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið. Svo tel ég ekki vera, en fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. Ekki eru fleiri sem greiða sér hljóðs þessa fundargerð og ég bið þá bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 83. fundar ungmennaráðs gefa merki. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir. Og þá höfum við lokið afgreiðslu þeirra mála sem þess krefjast á fundinum. Komið að fundargerðin til kynningar sem eru alls 5 talsins. Og það er þá 12. dagskrármál sem er fundargerð 988. fundar stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga. Sá fundur fór fram 31. október síðastliðinn. Þar voru 17 mál á dagskrá og fundargerðin er opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin er lögð fram. 13. mál á dagskrá er fundargerð 989. fundar stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga. Sá fundur fór fram 14. nóvember og þar voru 5 mál á dagskrá og fundargerðin er opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin er lögð fram. 14. mál á dagskrá er fundargerð 141. og 1. fundar svæðisskipulagsnefndar höfuðborgarsvæðisins. Sá fundur fór fram 7. nóvember síðastliðinn og þar voru 9 mál á dagskrá og fundargerðin er opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin er lögð fram. 15. mál á dagskrá er fundargerð 618. fundar samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Sá fundur fór fram 17. nóvember. Þar voru 4 mál á dagskrá og fundargerðin er opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin er lögð fram. 16. mál á dagskrá er fundargerð 39. fundar heilbrigðisnefndar og sá fundur fór fram 24. nóvember og þar voru 17 mál á dagskrá og fundargerðin er opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin er lögð fram. Ekki eru þá fleiri mál á dagskrá þessa fundar. Ég þakka fyrir fundinn. Næsti fundur bæjarstjórnar Mosfellsbæjar samkvæmt fundadagskrá fer fram miðvikudaginn 17. desember næstkomandi klukkan 16:30